Күммүт үтүө күнүнэн, саҥа күн сарыалынан, саҥа күҥҥэ үөрэ-көтө, уһукта, сэргэхсийэ биһигинин бииргэ буолуҥ, саҥа күнүн оннотун бу студияҕа эһини кытта балтараа чаас устата Айта Константинова буолуоҕун бүгүн балаҕан ыйын 15 күнэ күммүт сэрэдэ буолар. Онон бары экран нөҥүө сололоох эрэ буолларгыт, итии үүттээх чэйгитин иһэ-иһэҕит биһини кытта бииргэ буолуҥ. Онтон билигин салгыы күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый, ол туһунан сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1-4 градус сылаас күнүһүн 15-18, илин эҥэргэ 4-7, күнүһүн 10-17. Соҕуруу улуустарга 6-12, күнүһүн 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 5-10 градус сылаас, күнүһүн 9-15. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 6-8 градус сылаас, күнүһүн 3-15 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6-10, күнүһүн 11-14. Халыма-Индигиир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 4-7 градус сылаас, күнүһүн 3-7. Дьааҥыга сарсыарда 3-4 градус сылаас, күнүһүн 7-13. Хотугулуу арҕаа улуустарга күнүһүн сарсыарда 3 чаас сарсыарда 3-16 градус сылаас, күнүһүн 4-8. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1-5 метр түргэннээх тыллаах буолуо. Күнүһүн 17-19 градус сылаас буолуоҕа диэн эрэнэрэллэр. Ити курдук олус тон кып-кылгас кэмҥэ да буоллар биһиги тон төһө кыалларынан сылаас кэммитин уһата хатыыбыт, онон төһө кыалларынан эһиги сылаас сибиэһи салгыҥҥа сылдьаҥҥыт, бу дьиэ кэргэҥҥитин кытта бүтэһик сылаас күннэри баттаһан хаалыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин сүрүн сонуннары республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эфирге сонуннар үтүө сарсарданан. Сахатранснефтегаз тэрилтэ социальнай программанан сайаапка хомуйуутун саҕалаата. Бу туһунан Эдэр саас сайт суруйар. Компания бэйэтин сайтыгар социальнай газтааһын туһунан сиһилии ырытыылаах саҥа салааны киллэрдэ. Бу салааҕа программа туһунан онно хайдах кыттыахха сөбүн, ханнык улуустарга туох бырайыак баарын барытын сиһилии ааҕыахха сөп. Саамай сүрүнэ судаарыстыбаннай муниципальнай өҥө порталын таһынан дьон-сэргэ сайабылыанньаны дьиэтиттэн олорон эрэ сайт нөҥүө биэрэр кыахтанна. Онон хас биирдии киһи биэрбит докумуона ирдэбили аастаҕына, тэлгэһэтигэр диэри гаас ситимин босхо аҕалтарыан сөп буолла. Хоту улуустарга кэлэр күннэргэ рефрижератор уу аалларынан оҕуруот аһын илдьэхтэрэ. Үгэс быһыытынан бу хараабыллар хоту улуустартан сайыҥҥы навигация кэмигэр балык тоҥорон аҕалан хаһаайыстыбаларга, маҕаһыыннарга түҥэппиттэрэ. Икки судно 690 тонна балык араас көрүҥүн аҕалбыта, онтон аҥардас 500 тонната Булуҥ уонна Лайыах оройуонтан кэлбитэ. Хоту улуустартан хараабыларынан балыгы, оҕуруот аһын тиэрдии таһыы үлэтин Якут Опторг тэрилтэ сүрүннүүр. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына, Михаил Мальчиков буоллаҕына, Яна уонна Индигирка оройуоннарыгар барыаҕа. Ол курдук буоллаҕына, оҕуруот аһын үксүн барытын тиэйэн бүттэ. Уопсайа 500 тонна кэриҥэ хортуоппуйу кытта оҕуруот аһа. Ол таһынан өссө яблоко, арбуз иһин эмиэ хоту оройуоттарга эмиэ тиэйдибит. Магдыбур буоллаҕына, Булун оройуонугар оҕуруот аһын илдьиэҕэ уонна Халыма оройуонугар илдьиэҕэ. Траектория карьеры диэн эдэр дьоҥҥун аллаах иккис республикатааҕы үлэ дьаарбаҥката саҕаланна. Тэрээһин быһа сибээһинэн буолар. Дьаарбаҥка кыттыылаахтара компаниялар бэрэстэбиитэллэрин кытары быһа сибээһинэн холбонон кэпсэтиэхтэрэ, ону таһынан семинардарга, маастар-кылаастарга, вебинардарга кыттыахтара. Табыгастаах буоллун диэн хас да хайысханан арахсан үлэлииллэр. Холобура, промышленность, культура, тыа хаһаайыстыбата, энергетика, доруобуйа харыстабыла уонна да атын былаһааккаларга холбонуохха сөп. Барыталта 105 үлэ биэрээччи икки аҥаар тыһыынча идэни билиһиннэрэр. Уопсай 5 тыһыынчаттан үлэ миэстэтэ таҕыста. Тэрээһиҥҥэ Алроса, Колмар, Якутскэнерго, ЯТЭК курдук бөдөҥ компаниялар кытталлар. 15 тыһыынча киһиттэн үксэ улахан аҥара ыччат диэххэ, Улин буолар биһи ыччат үлэлээх буоларыгар сүрүн үлэбитин күүскэ ыытабыт. Улин буолар быйыл бу тохсунньу ыйга траектория карьеры диэн бастакы онлайн ярмарка ыыппыппыт. Бу түмүгүнэн элбэх күүлэ булбута. Холобура, сыл бу бастакы аҥарын ылан көрдөххө, 13 тыһыынча киһи бу 2 тыһыынча 21 сыллаах үлэ булбута. Онтон Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтугар быйыл 714 устудьуон үөрэнэр. Ол иһигэр бастакы курска 276 оҕо араас улуустан кэлбит. Кинилэргэ анаан үөрэх дьылын арыллыытын үөрүүлээх линейката ыытылынна. Саҥа үөрэх дьылын институт кэккэ ситиһиилэрдээх көрсөр соторутааҕыта коллектив дойду спордун министерствотын судаарыстыбаннай сорудаҕынан таһаарыылаахтык үлэлээн Казань куоракка Россия спортивная держава диэн форумҥа кыттан кэллэ. Маны тэҥэ СНГ спартакиадатыгар кытынна. Итиэннэ аан дойдутааҕы үрдүк үөрэх кыһатын ассоциациятын конгреһын 2024 сылга Чурапчыга ыытарга сайаапка биэрдэ. Спорт норма жизни диэн программаҕа үчүгэйдик киэҥник үлэлии олорор буоламмыт дакылаатынан выступайдаатыбыт. Бу форум дакылаатын биһиги астыбыт. Манна оттон отучча региоҥҥа билигин 800 специалиһи тренер быһыытынан, инструктор быһыытынан үөрэтэ олорбутун, олорорбутун туһунан опыппытын кэпсээтибит. Ону таһынан национальнай көрүҥү основном күүскэ ылан үлэлээн эрэрбитин кэпсээтибит уонна институт быһыытынан бу саха национальнай көрүҥнэрин наукатын үөрэтэн эрэрбит туһунан кэпсээтибит. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Кэлиэгэлэрбитигэр махтал буоллун, сарсыарда ахсын отон сибиэһи сонуннар эһиги көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Күн устата Саха сирэ информационнай сулууспа эмиэ бэйэтин үлэтин саҕалыаҕа уонна элбэх араас сонуннары биһиги эмиэ билиэхпит. Дьотун билигин салгыы барар буоллахпытына WhatsApp нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, туох баар сонуннаргытын ыытаргытын кэтэһэбит. 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги туох баар сонуннаргытын улуустарга буолбут араас тэрээһиннэри эмиэ сырдатыаххытын сөп. Ону тэҥэ эҕэрдэлэргитин эмиэ күүтэбит. Төһө кыалларынан быыс эрэ булларбыт бу ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бүгүн балаҕан ыйын 15 күнүгэр санитарно-эпидемиологическай дойду үрдүнэн санитарно-эпидемиологическай сулууспа үлэһиттэрин күнүн бэлиэтииллэр. Роспотребнадзор бу чэнчис, ыраас туһугар туруулаһар биһиги бу күндү дьоннорбутун бэйэҕит идэлээх бырааһынньыккытынан ититик синик эҕэрдэлиибит. Салгыы барар буоллахха, биһиэхэ манна номнуо олус элбэх иһитиннэрии бу хаартыска кэллэ, эҕэрдэ кэллэ, ону сыыйа-баайа ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин бу күн, күн устата гороскоп тугу бэлэмнээбитин, соустарбыт тугу бэлэмнээбиттэрин истиэххэ. Хой, өйү-санааны сааһыланарга, саҥаны билэргэ-көрөргө ордук үчүгэй күн. Үлэҕэ-хамнаска соччо ыксыыр сатаммат, солуута суоҕу атыыласпакка харчыгын туһалаахха бараа. Оҕус, дьон этэрин болҕойон иһит, бэйэҥ бэйэҕин көрүнэ сырыт, сыыһаларгын, тиийбэт өрүттэргин көннөрүнэргэ дьулус. Игирэлэр, хамаанда дьыалата үгүс ситиһиини аҕалыаҕа, эйигин олус үчүгэй дьоннор тулалыы сылдьаллар эбит, кинилэри сыаналаа. Араак, быһаарыныы ылынарга түргэн-тарҕан буолуохха наада. Үгүһү-киэҥи толкуйдуу барбакка сүрэҕиҥ тугу этэрин болҕойон иһит. Таптал чааһа этэҥҥэ. Хахай, олорор сиргин уларытарга табыгастаах кэм. Сулумахтар санааҕа-онооҕо ыллараары гыммыккыт. Кыратык тулуйа түһүҥ, аналгыт чугас баар. Кыыс, Күҥҥүтүн эрдэттэн былааннаатаххытына барытын ситиһэр кыахтааххыт. Туох эрэ олус суолталаах дьыаланы оҥоро сатыыгыт да санааҕытыгар бириэмэтэ кэлэ илик курдук. Ол саамай сөп, тиэтэйимэҥ, бириэмэтэ кэллэҕинэ толоруҥ. Ыйааһын. Урут алтыһан ааспыт дьоҥҥутун көрсөҥҥүт сүргэҕит көтөҕүллүүһү, аскытыгар-үөлгүтүгэр болҕомтоҕутун ууруҥ, доруобуйаны көрүнэргэ уолдьаспыт. Скорпион, туох эрэ саҥа сатабылы баһылыы сатааҥ. Бу күнтэн ол сатабылы түргэнник ылыныаххыт, дьоҥҥо күүскүтүнэн үтүө буола сатаамаҥ. Охчут, эһиэхэ дьон-сэргэ күҥҥэ талаһар курдук тардыһыахтара. Бүгүн айбыккыт үйэлээх буолсууһу, иллэҥ бириэмэҕитин сибиэһэй салгыҥҥа атаарыҥ. Чубуку, бүгүн туппуккут тупсууһу, толкуйдаабыккыт туолууһу, санаабыккыт сатаныыһы, эһиги күҥҥүт үүммүт, туохтан да куттанымаҥ, чаҕыйымаҥ. Күрүлгэн, чугас киһиҥ эйигин өйдөөбөт курдук, ол эрэн бу сыыһа санаа, кини эйигин кимнээҕэр үчүгэйдик билэр уонна өйдүүр, киниэхэ бэйэҥ болҕомтоҕун уур, таптыыргын биллэр. Балыктар, дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэргиттэн туттун, эрэлэ суох буоллаххына букатын биэрбэтэх ордук, үлэ чааһа этэҥҥэ, бүгүн таһаарыылаах күн буолуоҕа. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэринэн сиэттэрэҥҥит эһиги күн устата сөптөөх хайысханан салайтараҥҥыт, көҥүт ситиһиилээх буоллун диэн сүбэлиибит. Оннотон салгыы тэттик сонуннары эһиэхэ билиһиннэрэбитин көҥүллээҥ. Дмитрий Коркин аатынан сырдык аатыгар ыытыллар турнир Дьокуускай араас дойдуларын бөҕөстөрүн алтынньы 14-17 күннэригэр түмүөҕэ. Билиҥҥи туругунан 12 дойду сүүмэрдэммит хамаандата кыттарын биллэрдэ. Быйылгы күрэхтэһии Монреаллааҕы Олимпийскай оонньууларга кыттыбыт спортсменнар Павел Пинигин, Роман Дмитриев уонна Александр Иванов кыайыыларын 45 сылыгар ананар. Турнирга кыттар хамаандалар Россия, Венгрия, Словакия, Белоруссия, Австралия, Македония, Польша, Казахстан, Узбекистан, Турция, Румыния, Куба уонна Украина биллэрдэ. Спортсменнартан ПЦР анаалыстара уонна вакцинация сертификаттара ирдэниэхтэрэ. Кыайыылаахтар 3 тыһыынча доллары, үрүҥ көмүс призердэр 2 тыһыынча доллары уонна боруонсалар тыһыынчаны ылыахтара. Дьэтин күүтүүлээх, кэтэһиилээх бу жеребьевкатын сэрэбиэй бул кэмигэр оттон бул булчуттарга анаан ыытылларын бары эр дьон кэтэһэр буолуохтаахтар. Ол курдук экология министиэристибэтэ бултааһыҥҥа хатылаан сэрэбиэй бырахсыы ыытарын иһитиннэрэр. Манна хотугу дьиикэй таба уонна киис киирбэт дьаһал балаҕан ыйын 15 күнүгэр 10 чааска ыытыллар. Сэрэбиэй бырахсыы министиэристибэ официальнай сайтын нөҥүө быһа холбонууга ыытыллар. Түһүмэхтэр таба, тайах, туртас, бүүчээн, хагдаҥ эһэ уонна чубуку. Улуустарынан бултуур сир алпаабыт бэрээдэгинэн барыаҕа. Сэрэбиэй бырахсыы кэнниттэн биир хонугунан боротокуол толоруллар сайтка таһаарыллар. Сэрэбиэй бырахсыытыгар кыайбыттар балаҕан ыйын 16 күнүттэн сайабылыанньаларын суруйаллар госуслуги нөҥүө көрүөхтэрин сөп. Онно көҥүлү ылыыларын күнэ-дьыла, бириэмэтэ, миэстэтэ ыйыллар уонна суруллар буолуохтаах. Дьэтон ити курдук биһиги күн устата бу тэттик сонуннары эмиэ бары бу саха телевидениетын нөҥүө билиэхпит турдаҕа. Онтон билигин эти хааны чэбдигирдэ таарыйа сэрэттэри көрүөххэ. Үтүө күннэн Сахам сирин олохтоохторо. Бүгүҥҥү зарядканы миигин кытта саҕалыыргытын ыҥырабын. Бастакы упражнениебыт гимнастическая палканан буолар. Атахпытын киэҥник тутабыт, илиибит эмиэ атахпыт курдук киэҥ, уонна үөһэ илиибитин өрө уунабыт. Биир, икки, упражнениятын оҥорор бириэмэҕитигэр салгын ыларгытын умнуман. Үс, түөрт, илиибит кулгаахпытыгар тиийэр. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Иккис упражнениебыт. Иккис упражнениебыт илиибит өрө үөһэ уунабыт уонна илиибитин кэннибитигэр палкабытын илдьэбит. Биир, икки, үс, түөрт, палкабытын санныбытыгар да түһэрэбит. Биэс, өрө тыынарбытын умнубаппыт. Алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Бүттэ. Үһүс упражнениебыт барда. Үһүс упражнениебытын эмиэ илиибитин өрө кутабыт үөһэ. Атахпыт киэҥник туттубут. Уонна ойоҕоско түһэбит. Биир. Илиибитин түһэрбитигэр аллараа түһэрбэккит. Бу маннык барбат. Икки. Үс. Түөрт. Биэс. Салгын ылабыт. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Тоҕус. Уон. Молодцы. Илиибитин аллараа түһэрэбит. Үһүс төрдүс упражнение барда. Илиибитин өрө көтөҕөбүт эмиэ. Атахпытын киэҥник уурдубут уонна хайыһабыт ойоҕоско биир. Ойоҕоско хайыһарбытыгар өттүкпүт хамсаабат. Икки. Позвоночникпытыгар чувствуйдуубут напряжение барарын. Үс. Түөрт. Биэс. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Тоҕус. Уон. Бу курдук хас сарсыарда гимнастическай палканан упражнениены оҥорун. Күҥҥүт туһалаахтык аастын. Өссө сарсыарданан ити курдук эппитин хаамытын эрчийэн, күммүтүн сэргэхтик көрсүөххэ. Онтон мин номнуо бастакы ыалдьытым бу студияҕа кэлэн олорор. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу IT хайысха балысханнык сайдан араас бу тэрилтэлэр айда тураллар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Артур Мухоплев, Саха Республикатын инновация сайдыытын фондатын корпоративнай сыһыан дьаһалтатын салайааччыта Артур Дмитриевич үтүө Дьэ бу акселератор Б8 диэн аата даҕаны оттон көстөрүн курдук хайда эрэ манык дьикти соҕус дии. Аха киһи оттон күннээҕи олоҕор мээнэ истибэт тыла буолар. Дьэ бу акселератор диэн уопсайынан көрөөччүгэ быһаарыахха эрэ туох тылай? Аха, то кылгастык бастаан фонд туһунан кэпсиэм да. Саха сирин инновацияны сайыннарар фонда 2018 сыллаахха декабрьга тэриллибитэ. Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев уурааҕынан об инновационном и цифровом развитии Республики Саха-Якутия диэн тэриллибитэ. Тэрийээччилэрэ венчурная компания Якутия уонна технопарк Якутия. Биһи IT-парк Якутск барбыт. Фонд сыала-соруга Саха сирин инновационнай экосистематын сайыннарар. Ол сыалы ситиһээрибит, биһи тэрилбит ол акселератор инновационных проектов Б8 диэн буолар. Тоҕо Б8 диэний? Б8 диэн основателлэрэ Бостонская восьмерка диэн. Бостоҥҥа биһи аҕыс Саха сирин олохтоохторо баран үөрэнэн кэлбиттэрэ инновационнай экосистемаҕа MIT-га Массачусетский технологический институтка Ага. Вот оно акселератор диэҥҥэ көстөххө, акселератор английскай тылтан to Excel диэн там барар. Excel улаата түргэтэтэр диэн. Ону акселератор диэн термин эттэххинэ технологическай стартаптары түргэнник сайыннарар программа буолар. Биһи программабыт эмиэ оннук үс ыйга дылы тиийэр образовательнай менторскай поддержка оҥоробут, оны финансовый. Ол ата үс ыйыгар эһиги бу саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыктарга көмө буолаҕыт диэн да? Аха, IT хайысхалаах урбаанньыктарга. Урбаанньыктарга. Дьэ, онон хайдах оҥороҕутуй ол көмөнү? Ол көмөҕө то киирэлэр эппитим курдук ити менторская поддержка диэн, то есть уже улахан опыттаах, ситиһиилэрдээх, атын фондарга уже үлэлиир дьэр урбаанньыттар туох буолаллар, үс ый иһигэр ол наставник курдук буолаллар. Фолларын туохтарын кэрдэн, ыйан кэрдэн биэрэллэр. Ол иһигэр биһи уже эмиэ биллиилээх же туохтары урбаанньыттары кытары туох оҥоробут встречалары, көссүһүүлэри. Холобур, Арсен Томский, бары билэрбит курдук индрайвер тойонун кытары, Флида Габасова, Айгуль, эти сеть магазинов хотунун кытары, уонна хоҕурууттан эмиэ венчурнай фондары кытары эмиэ нар көссүһүүлэри оҥоробут. Үксүн отон бу куйаар ситимин нөҥүө буолуо дии? Аха, оннук. Хоҕуруу дойдуга бар. Аха, хоҕуруу дойдуга бар. Аха, бары хайыыларын курдук улаатарга тардыһалларын курдук биһи IT хайысхалаах урбаанньыттар. Онтон билиҥҥи туругунан бу төһө интэриэстээх эбитий бу Саха сирин урбаанньыттара? Төһө интэриэстээх те интерес улахан төһө төһөччөн элбэх эһи ото заявка биэрэргитинэн оччоннон оттон барыта хайдан хайаан иһиэтэ буоллаҕа дии. Онтон төһө элбэхтэрий? Холобура бу IT хайысхалаах урбаанньыттары кимнээҕи холобур быһыытынан ааттыаҥ этэй? IT урбаанньыттар диэн элбэхтэр бу. Мин очо туохтан хагалыам устуоруйаттан дии акселераторбыт 2019 сылтан хагалаабыт үлэтин. Бастакы потокпут ол онно же хагаламмыта мартан. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ уже 5 поток аста. Ол иһигэр биһи ол 5 поток иһигэр 336 заявка ылбыппыт. Хаха эртэн эрэ буолбакка Россияттан барытыттан. 5 проект акселерация аста, олортон биһи 30 эттэтин финансируйдаабыт. Сөп. Вот. Онтон Уһук Илин бу региоҥҥа Саха сирэтин эһи эппиккит курдук бу Нина кэпсэтэрбитигэр бу хаамай бастыҥ эбитчи. Саха сирэ. Саха сирэ Дальний Востокка лидирующее положение занимает тех улахан инновационная экосистема тутуллубутун. Ханнык бу проекттары эһи бэлиэтиэтигитий? Биһи оттон проекттарбыт элбэх, эппитим курдук биоһун биэс проекттаахпыт ыалы, оттон мин бэлиэтиирим курдук холобур бастатан туран медицинскайдары бу бүгүҥҥү пандемия кэмигэр бэлиэтиэм этэ медицинскайдары туох Сайберия диэн проект бар, КТ снимоктарыгар ту интеллектуальная система распознавания коронавируса диэн бар. Холобур бырас хайыан сыыһыан хөп, көрүө хуоҕун хөп ол системаны компьютердери турудахтарына ол бэйэтэ түргэнник определяйдыыр. Өссө туран, аны туран туох Номнуо үлэҕэ киирбитэ да ол проект? Аха, киирэн хахайрыйар уже үлэлии турар, аха, куорат балыһаларыгар уже баар. Үлэлии турар. Оны хоҕуруу таххаар уже бэлэмнэнэ сылдьаллар. Вот. Ол ата аан дойду үрдүнэн бу Саха сириттэн бу хоҕотохтор да? Кинилэр аха. Аан дойду үрдүгэр? Аан дойду үрдүгэр аха кинилэр бастакылар. Ол иһин кинилэр проекттар бу хайдан. хайдаары турар улахан күүскэ. Олус үчүгэй дии. Онтон дьэ холобура бу саҥа саҕалыан баҕарар дьоҥҥо бу сиһилии информацияны хантан билиэн сөбүй? Биһи сайпытыгар киириэхтэрин сөп. Онно онно үчүгэй баайта барыта хурулла сылдьар заявка биэриэххитин наада. Ону мээнэ ыллыгыт да киирдиит да биэрбэххит. Ону биһи киирдэбиллээхпит. Уже аллара көстөр бу б акселератор точка ком диэн сайтка сиһик киирдэхтэринэ көрөллөр. Ону киирдэбиллээхпит биһиги. Эһи уже идеялааххыт, ону уже бастакы продажа барбыт буолуохтаах. Атыыгыт продуктаат уже бэлэм. То желательно уже атыыгыт барбыт буолуохтаах. Ону иккиһинэн эһи проекткыт хаха эрэ иһигэр буолбакка, Россия эрэ буолбакка, хирүрдүү барытыгар тарҕанар курдук. Айда барарын курдук. Биһи оннук проекттар талабыт. Эрдэттэн толкуйдаан, да? Аха, эрдэттэн толкуйдаан бар. Оттон оннук либо оннуга хуох буоллаҕына биһи барытыгар көмөлөһүөхпүт. Для этого биһи туохпут баар, акселераторбыт. Онтон бу демо день диэн баар эбит эһиэхэ. Аха. Итини быһаарары баһаалыста. Тет акселераторбыт үс ый дэрби үлэлээбиттэрин, сайдыбыттарын кэннэ ол түмүктүүр күннэрэ выпускной диэххэ сөп. Ол демо деньга английскай тылынан бэйэлэрин проекттарын представляйдылар. Онлайн барыта. Онно тоҕо английскайдыы диэтэххэ улахан аудиторияны охваттыыр курдук. Биһи ыалбыт буоллаҕына Россия иһигэр эрэ буолбакка ол хир дойдунан барытынан буоллаа. Биһи дыма диэн тохтарын ырабыт хоҕуруутааҕы фоннары эмиэ ыҥырабыт. Ол представителлэр оттон училой өйдөөбөттөр. Билигин английскайдыы дальше талаһан хайдан иһэллэрин курдук. Дьэ хайдах эрэ оттон көннөрү киһибин холобура бу акселератор диэҥҥэ киирдэхпинэ хайдах эрэ мунан хаалыах курдукпун дии. Аха, сиһилии бу сайтка киирэҥҥит билсиэххитин сөп, бартын быһаараллар, бартын бу IT хайысхалаах урбаанньыттар ордук интэриэһиргиир буолуохтаахтар, улуустартан даҕаны эмиэ хайаапка киирэр буолуохтаах дии. Киириэн сөп. Бу биир идея курдук буолар булаа дии. Бу киһиэхэ идеяттан саҕаланар булаа дии. Барыта идеяттан саҕаланар. Инновация диэн опсайна идея плюс деньги диэн буолар. Ол тугу өйдөөбөтөх буоллаххытына ол сайтпытыгар киирэн биһиэхэ онно нүөмэрбит баар, либо инстаграмҥа киирэн биһиэхэ суруйуоххутун сөп. Барытыгар туох бар вопроска эппиэттиэхпит. Сөп. Дьартур сарда кэлэн бу интэриэһинэй сонуну кэпсээбиккэр, эйиэхэ махтал буоллун, күнүҥ ситиһиилээх буоллун. Дьэ, бу саха сирин саха сириттэн аан дойдуга, аан дойду таһымнаах бу бырайыактар өссө даҕаны элбии турдуннар. Махтал. Балаҕан 33 күнүгэр дылы күүтэбит заявкаатын. Аха, 33 күнүгэр диэри дии. Аха, сөп дьэ. Ити курдук оттон араас хайысхалаах бу биһиги оттон бырайыактары эмиэ көмүскүүр көмүскүөхпүт, элбэҕи билиэхпит, көрүөхпүт. Онон саҥа күн биэриигэ эмиэ салгыы даҕаны бу маннык интэриэһинэй тиэмэлээх ыалдьыттар элбии туруохтара диэн эрэнэбит. Онтон билигин бу кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. В меховых салонах «Торнадо» новая эксклюзивная коллекция шуб, дубленок, парок и пуховиков. Весь сентябрь скидки на новинки и рассрочка до двух лет. «Торнадо» – все лучшее с выгодой. Пора, пора покупать! Качество, выгода, суперцена. Роскошь стала доступной с РБК. Энергосбережение – важная экологическая задача по сохранению природных ресурсов и уменьшению загрязнения окружающей среды выбросами продуктов сгорания топлива. Есть комплекс мер для обеспечения эффективного и рационального использования энергоресурсов. Самые простые действия могут помочь сэкономить большое количество энергии и сохранить нашу планету. Экономим энергию, бережем планету. Унты здесь маҕаһыыҥҥа этэрбэс арааһа атыыга киирдэ. Билигин чэпчэтиилээх эрдэхтэринэ атыылаһарга тиэтэйиҥ. Рыдзинскай аатынан уулусса 24 дроп 6 дьиэтигэр Манньыаттаах ырыынагар барыгытын ыҥырабыт. Аквариум атыы-эргиэн киинин уун утары турар. Түлүпүөммүт төрдөнүс сүүрбэ 12. Срочно нужны деньги? Есть отличное решение! Онлайн-выдача от 1000 до 15 тысяч рублей. Льготный период до 7 дней. Компания «Денежный поток». Наш сайт денпоток.ру. В День знаний Государственный цирк Якутии открывает новый сезон и приглашает на цирковое представление «Незнайка в мире знаний». Ждем вас каждое воскресенье сентября! Эси төгүлүүмүт үтүө сарсыарданан саҥа күннүүн үөрэ-көтө биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэргэ эһиэхэ минньигэстик аһааҥ, үүттээх чэйгитин сыпсырыйа-сыпсырыйа биһигини атын кытта тэҥҥэ бииргэ буолуҥ. WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Манна эҕэрдэлэр киирбиттэр. Бу аҕыйата таарыйа ааҕыаххайыҥ. Эдьиийбитин Елена Артуровнаны Боярованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, күн сиригэр баар бары үчүгэйи, кэрэни, сырдык ырааһы, көнө суолу, күөх уоту диэбиттэр бииргэ төрөөбүттэриҥ. Күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чыамайыкы нэһилиэгин олохтооҕо Брызгалова Раиса Афанасьевнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн хэттуон сыллаах Үбүлүөйгүнэн ититик стэҥник эҕэрдэлиибит, биһиги туспутугар куруук кыһаллар, таптыыр киһибитигэр биһиэхэ аныыр ахсаабат кыһамньыҥ иһин эһиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэттэриҥ, кэргэниҥ тапталларыгар угуттанан, сиһилэнэн үөрэн, өссө даҕаны өр-өр сылларга биһини кытта бииргэ буол диэбиттэр. Дьэ манна сиэттэриҥ, кэргэттэриҥ, оҕолоруҥ диэн истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Дорооболоруҥ, дьүөгэбин Татьяна Петровнаны төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Куруук үөрэ көтө сырыт, чэгиэн доруобуйаны дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну диэбиттэр. Дьэ, наһаа үчүгэй маны илдьиттэр кэлэллэр эбит уонна манна эмиэ хаартыскаларын ыыппыттар, дьэ оҕуруоттарын хаартыскаларын ыыппыттар. Ким эрэ дьэ бу кэнсиэрбэ бэлэмнээбит, онон ити курдук бэйэҕит сонуннаргытын, күннээҕи бу түбүккүтүн эмиэ ыытыаххытын сөп. Онтон билигин республика сүрүн соннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсарданан. Сахатранснефтегаз тэрилтэ социальнай программанан сайаапка хомуйуутун саҕалаата. Бу туһунан Эдэр саас сайт суруйар. Компания бэйэтин сайтыгар социальнай газтааһын туһунан сиһилии ырытыылаах саҥа салааны киллэрдэ. Бу салааҕа программа туһунан онно хайдах кыттыахха сөбүн, ханнык улуустарга туох бырайыак баарын барытын сиһилии ааҕыахха сөп. Саамай сүрүнэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥө порталын таһынан дьон-сэргэ сайабылыанньаны дьиэтиттэн олорон эрэ сайт нөҥүө биэрэр кыахтанна. Онон хас биирдии киһи биэрбит докумуона ирдэбили аастаҕына, тэлгэһэтигэр диэри гаас ситимин босхо аҕалтарыан сөп буолла. Хоту улуустарга кэлэр күннэргэ рефрижератор уу аалларынан оҕуруот аһын илдьэхтэрэ. Үгэс быһыытынан бу хараабыллар хоту улуустартан сайыҥҥы навигация кэмигэр балык тоҥорон аҕалан хаһаайыстыбаларга, маҕаһыыннарга түҥэппиттэрэ. Икки судно 690 тонна балык араас көрүҥүн аҕалбыта, онтон аҥардас 500 тонната Булуҥ уонна Лайыах оройуонтан кэлбитэ. Хоту улуустартан хараабыларынан балыгы, оҕуруот аһын тиэрдии таһыы үлэтин Якут Опторг тэрилтэ сүрүннүүр. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына, Михаил Мальчиков буоллаҕына, Яна уонна Индигирка оройуоннарыгар барыаҕа. Ол курдук буоллаҕына, оҕуруот аһын үксүн барытын тиэйэн бүттэ. Уопсайа 500 тонна. Кэриҥэ хортуоппуйу кытта оҕуруот аһа, ол таһынан өссө яблоко, арбуз иһин эмиэ хоту оройуотторго эмиэ тиэйдибит. Магдыбур буоллаҕына Булун оройуонугар оҕуруот аһын илдьиэҕэ уонна Халыма оройуонугар илдьиэҕэ. Траектория карьеры диэн эдэр дьоҥҥун аллаах иккис республикатааҕы үлэ дьаарбаҥката саҕаланна. Тэрээһин быһа сибээһинэн буолар. Дьаарбаҥка кыттыылаахтара компаниялар бэрэстэбиитэллэрин кытары быһа сибээһинэн холбонон кэпсэтиэхтэрэ, ону таһынан семинардарга, маастар-кылаастарга, вебинардарга кыттыахтара. Табыгастаах буоллун диэн хас да хайысханан арахсан үлэлииллэр. Холобура, промышленность, культура, тыа хаһаайыстыбата, энергетика, доруобуйа харыстабыла уонна да атын былаһааккаларга холбонуохха сөп. Барыта 605 үлэ биэрээччи икки аҥаар тыһыынча идэни билиһиннэрэр. Уопсай 5 тыһыынчаттан үлэ миэстэтэ таҕыста. Тэрээһиҥҥэ Алроса, Колмар, Якутскэнерго, ЯТЭК курдук бөдөҥ компаниялар кытталлар. 15 тыһыынча киһиттэн үксэ улахан аҥара ыччат диэххэ, ол иһин буола биһи ыччат үлэлээх буоларыгар сүрүн үлэбитин күүскэ ыытабыт. Ол иһин буола быйыл бу тохсунньу ыйга траектория карьеры диэн бастакы онлайн ярмарка ыыппыппыт. Бу түмүгүнэн элбэх күүлэ булбута. Холобура, сыл бу бастакы аҥарын ылан көрдөххө, 13 тыһыынча киһи бу 2 тыһыынча 21 сыллаах үлэ булбута. Онтон Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтугар быйыл 714 устудьуон үөрэнэр. Ол иһигэр бастакы курска 276 оҕо араас улуустан кэлбит. Кинилэргэ анаан үөрэх дьылын арыллыытын үөрүүлээх линейката ыытылынна. Саҥа үөрэх дьылын институт кэккэ ситиһиилэрдээх көрсөр соторутааҕыта коллектив дойду спордун министерствотын судаарыстыбаннай сорудаҕынан таһаарыылаахтык үлэлээн Казань куоракка Россия спортивная держава диэн форумҥа кыттан кэллэ. Маны тэҥэ СНГ спартакиадатыгар кытынна. Итиэннэ аан дойдутааҕы үрдүк үөрэх кыһатын ассоциациятын конгреһын 2024 сылга Чурапчыга ыытарга сайаапка биэрдэ. Спорт норма жизни диэн программаҕа үчүгэйдик киэҥник үлэлии олорор буоламмыт дакылаатынан выступайдаатыбыт. Бу форум дакылаатын биһиги астыбыт. Манна оттон отучча региоҥҥа билигин 800 специалиһи тренер быһыытынан, инструктор быһыытынан үөрэтэ олорбутун, олорорбутун туһунан опыппытын кэпсээтибит. Ону таһынан национальнай көрүҥү основном күүскэ ылан үлэлээн эрэрбитин кэпсээтибит уонна институт быһыытынан бу саха национальнай көрүҥнэрин наукатын үөрэтэн эрэрбит туһунан кэпсээтибит. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Информационный сулууспа кэллиэгэлэрбитигэр махтал буоллун, күн устата сибээһи сонуннары сонуннар өссө даҕаны элбии турдуннар. Онтон миэхэ студиябар ыалдьыттаахпын бу траектория карьеры диэн олус интэриэһинэй онлайн ярмарка ыытыллар. Билигин бу туһунан Инна Игнатьевна, Иннокентьевна Сивцева, Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинин салайааччытын солбуйааччыта бу сарсыарда бу дьаарбаҥка туһунан сиһилии кэпсии кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу 10 балаҕан ыйын 14-15 күннэригэр бу дьаарбаҥка ыытыллар дии. Иккистээн буолар эбит уонна. Бу дьаарбаҥка бастаан бу сыл саҥатыгар тохсунньуга ыытыллыбыта. Атын анаан ыччаттарга аналлаах выставка, онон дьаарбаҥка, онон үлэтэ суох ыччаттар уонна студеннар кытталлар. Бастакы дьаарбаҥкаҕа 5000 кэриҥэ киһи кыттыбыт буоллаҕына, билигин бастакы күн түмүгүнэн 2000 кэриҥэ киһи киирэн бу онлайн-площадкаларга кытынна. Тун дьаарбаҥкабыт бэҕэһээ открытиета буолбута. Уонна тун бэҕэһээ 21 араас площадкаҕа үлэ ыытыллыбыта. Ол онтон 18 отраслевой площадка диэн. Отраслевой площадка диэн хайысхатынан көрөн тэрилтэлэр киирэллэр. Ол курдук холобур бу бүгүҥҥү күҥҥэ промышленность, культура, доруобуйа харыстабыла, ветеринария уонна обеспечение жизнедеятельности диэн площадкалар уонна урбаан площадката үлэлиэхтээхтэр. Алта площадка хаалла. Бэҕэһээ 18 отраслевой площадкаҕа эмиэ бу экономика хайысхаларынан тэрилтэлэр киирэннэр үлэлээбиттэрэ. Уонна тутатына бу салайааччыларга, представителлэргэ ыйытыы биэриэхтэрин сөп дии? Тутатына биэриэхтэрин сөп. Тоҕо диэтэр бу манна тэрилтэ салайааччылара, кадровай служба үлэһиттэрэ кытталлар. Онон оттон этэргэ дылы аһаҕас эфир курдук эмиэ ыытыллар онлайн. Туох баар үлэ условиятын эм вопростарын барытын тутатына биэриэхтэрин сөп. Оннуттан быйылгы дьаарбаҥкабыт бу иккис дьаарбаҥкабыт уратыта диэн биһиги анал сайт оҥорбуппут. Работа ярмарка вакансий якутии точка рф диэн. Холобур, кириллицанан нууччалыы букванан простойдук эттэххэ нууччалыы букванан Интернекка ону хуруйдун да тахсан кэлэр. Интернекка хуруйдун да тахсан кэлэр. Өссө биирдэтэбин ярмарка вакансий якутии точка рф диэн. Уонна онно киирэн регистрация регистрацияланаҕын, регистрацияланнаххына эйиэхэ электроннай почтаҕар ссылката кэлэр. Холор бастакы дьаарбаҥкаҕа биһиэхэ саҥа үөрэнэр буоллахпыт дии онлайн форматка, онон бастакы дьаарбаҥкаҕа холобур ссылкабыт в свободном доступе баар этэ. Онно холобур ким киирбитин иҥинин ким киирбитин киһи кэнники буларга ыарахан соҕус буолла. Киирдилэр, уна таҕыстылар. Онтон бу дьаарбаҥкаҕа барыта электронный почта нөҥүө барбыт буолан, кэнники бу дьоммутун буламмыт дальше кинилэри кытта үлэлиирбитигэр быдан судургу буоллаҕа дии. Сөп отон бу чуолаан эдэр ыччакка диэн дии. Төһө интэриэстээхтэр эбиттэрий бу ыччаттар? Ыччаттар киирэллэр, кытталлар, интэриэһиргииллэр. Уонна оттон үтүө түмүктээх буолуо диэн биһиги эрэнэбит, уонна ол туһугар үлэлиир буоллахпыт дии. Эрдэ ханна биллэрбиккит да? Эрдэ бэйэбит информационнай каналларбытынан барытынан биллэриллибитэ. Холобура, үөрэх бу кыһаларын кытта ин тэҥҥэ үлэлэспит буолуо. Үөрэх кыһаларын кытта биллэн турар тэҥҥэ тэҥҥэ үлэлэһэбит. Бу билиҥҥи туругунан төһө резюме киирдэ? Аты резюме бастаан тутатына кэпсэтэллэр. Ол гынан манытын эмиэ Work Якутия Саха СЗН диэн почта арыйбыппыт. Сөп. Ол почтаҕа күн бүгүн отуттан тахха резюме киирбитэ. Манна биллэн турар маннык туохха идэҕэ наадыйабын диэн киирэр буоллаҕа дии. Ол киирбит резюмелары барытын биһиги дьарыктаах буолуу кииннэригэр ыытабыт. Сөп. Оны ол кэнниттэн бу дьону кытта ыкса үлэлииргэ диэн. Оннутон үчүгэй диэн бу араас улуустартан эмиэ киириэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Бу резюмелэр киирбит резюмелэри көрдөххө аҥаара кэриҥэ Дьокуускай куораттан уонна аҥаара араас улуустартан. Ханнык тэрилтэлэр баалларый холобура? Тэрилтэлэр улахан уопсайыттан бу отраслевой площадкалартан саамай элбэх вакансиялаах биһиэхэ биллэн турар промышленность эйгэтэ. Иккис миэстэҕэ үөрэх эйгэтэ буолар, уонна үһүскэ доруобуйа харыстабыла. Сөп, оннуттан улахан тэрилтэлэргэ биһиэхэ билигин бу бүгүн промышленность ярмарката 10 чаастан үлэтин саҕалыыр. Онно Колмар, Якутуголь, Алроса тэрилтэлэр улахаттар эттэххэ. Отон уопсайа бу промышленность эйгэтигэр 18 араас тэрилтэ кыттыахтаах. Онтон буоллаҕына здравоохранение киэнэ бүгүн эмиэ буолар. Здравоохранение эйгэтигэр быраастар наадалар, фельдшердэр наадалар, уонна оттон олус элбэх вакансиялар хоту улуустарга. Хоту улуустарга наадалар уонна оттон үөрэх киэнэ, үөрэх площадката бэҕэһээ бэйэтин үлэтин түмүктээбитэ. Сөп. Мастер-класстар буолаллар диэн дии. Мастер-класстар буолаллар. Бэҕэһээ эмиэ кэккэ мастер-класстар бу буолбуттар. Ол курдук резюме оҥорор, хада резюмени оҥорорго, олус туһалаах эбит. Эдэр ыччаттарга уопсайынан бу дьарыктаах буолуу киинэ туох услугалары оҥороруй. Онно бу мастер-класстарбыт биһиэнэ барыта запистананнар. Бэйэбит эмиэ YouTube каналбытыгар хаалар. Барта хаалар. Онон холобур кэмигэр киирэн көрбөтөх дьоннор кэнники да киирэн билсиэхтэрин сөп. Онтон бүгүн былааны түөт түөт тэрээһин буолуохтаах. Ол курдук үс мастер-класс уонна биир практикум диэн. Онно холобур построение личной траекторной карьеры, траектории карьеры на Дальнем Востоке диэн биир бастакы мастер-класспыт уон чаастан саҕаланыахтаах. Оннуттан уопсайынан үлэ рыногын ылан көрдөххө билигин олус мобильный буоллубут. Нууччалыы эттэххэ. Ол аата ханнык баҕар сиргэ көһө сылдьан үлэлиир уопсайынан аан дойдуга даҕаны оннук буолан эрэр. Биир сиргэ эрэ буолбакка куораттан куоракка көһөллөр. Онон оттон уопсайынан Дальний Востокка хайдах үлэ булуохха сөбүй диэн уонна хайдах көһөллөрүгэр туох көмө баарын иҥэнин туһунан кэпсиэхтэрэ. Ону кэккэ мой личный профессиональный план диэн практикум буолуохтаах. Тыа хаһаайыстыбатыгар уонна агропромышленнай комплекс үлэтин рыногар туох саҥа уларыйыылар баалларын туһунан кэпсиэхтээхтэр. Уонна бу доруобуйатыгар хааччахтаах инбэлиит дьоннор эдэр ыччаттар хайдах үлэ буолалларын туһунан эмиэ туспа мастер-класс ыытыллыахтаах. Өссө төгүл баһаалыста хатылыаххыт дуо, ханна киирэн сиһилии билсиэххэ сөбүй диэн? Сиһилии билсэргэ анал сайтпытыгар ярмарка вакансий якутии.рф диэн. Бу манна киирэҕит, манна программата бар уонна регистрация. Онно холобур хас даҕаны тэрээһиҥҥэ барытыгар хас да тэрээһиҥҥэ регистрация ылыныаххытын сөп. Оннуттан регистрация диэн баран выбрать мероприятие диэтэххэ бириэмэтинэн көрөн аттаран хас даҕаны площадкаҕа кыттыахтарын сөп. Хэп. Инна Иннокентьевна, олус интэриэһинэй бу иһитиннэрии кэпсээбиккэр махтал буоллун. Өссө даҕаны эдэр ыччат интэриэстээх үлэ, элбэх эдэр ыччаты үлэ буллун диэн эрэниэххэ. Махтал буоллун, көҥүс тиһилээх буоллун. Дьонтон билиҥҥи саха киһитигэр бу эт ас олус дьэ кэтэһиилээх, сотору тымныыбыт түһэн бары сибиэһэй эт иһиэрибит бэлэмнэҕэ сылдьабыт. Билигин мясной двор маҕаһыыҥҥа бу эт эгэлгэтэ арааһа барыта баар. Сиһилии кэлэр сюжет көрүөххэ. Саҥа үүммүт күнүнэн ис сүрэхтэн сылаас тыллары эһиэхэ аныыбыт. Өссө биир күһүҥҥү үтүө күн үүммүтүнэн чааспыт аҕыс чаас биэһин түөрт мүнүүтэ. Бу кэмҥэ мин эһиэхэ оттон WhatsApp нүөмэрин санатабын 894 219 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит иһитиннэриилэргитин, ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ сонуннаргытын кэтэһэбит. Хас улуус аайы билигин оттон күһүн буолбутунан сибээстээн олус элбэх тэрээһин буолар буолуохтаах. Ону сырдатаргытын эмиэ көрдөһөбүт. Дьэ, күнүн ахсын бу саха телевидениетын сыл ахсын саҥа сезоҥҥа саҥаттан саҥа биэриилэри таһаара турабыт. Ол курдук күнүс 12 час 15 мүнүүтэттэн саҥа эйгэ диэн биэрии баар буолбута. Үөрэх дьыла саҕаланна. Маныаха оҕо аймах доруобуйатын боппуруоһа күүһүрэр. Тымныйыыттан сис тоноҕоһун харыстыыр, уопсай бөҕөргөтөр ньымалары быраастары кытары тобулабыт. Эйгэ сарсыҥҥы таһаарыыта дьиэ кэргэн эйгэтигэр ананар уоппуска кэнниттэн түргэнник режимҥэ хайдах киирэргэ, оҕо тус миэстэтин тэрийэргэ сүбэлэри истиэххит, элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ күннээҕи бирээги кытта билсиэххит. Ыытааччы Татьяна Дьячковская. Бүгүн 12 час 15 мүнүүтэттэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ити курдук хас биирдии күнүнэн тиэмэлэринэн анаан Евгения Арианова, Татьяна Дьячковская, Мария Павлова уонна Карина Семенова эһиэхэ олус элбэх интэриэһинэй тиэмэлэри арыйаары күн ахсын бэлэмнэнэллэр. Салгыы күн-дьыл туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 1-4 градус сылаас күнүһүн 15-18, илин эҥэргэ 4-7, күнүһүн 10-17. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 6-12, күнүһүн 18 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 5-10, күнүһүн 9-15. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6-8, күнүһүн 13-15 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 6-10 градус сылаас, күнүһүн 11-14. Халыма Индигир улуустарыгар 4-7, күнүһүн 3-7 градус сылаас. Дьааҥыга 3-4, күнүһүн 7-13. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 3-6, күнүһүн 4-8. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 17-19 градус сылаас буолуо. Ити курдук оттон сыыһа-халты таҥныбакка, сөптөөхтүк көрөн таҥнаҥҥыт бу дьаҥ-дьаһах ыарытыгар эһиги ылларбаккытыгар ыҥырабыт. Дьэ билигин күн-дьыл олус уларыйар кэмэ буолан турар. Онон бэйэҕитин харыстаныҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин республика сүрүн соннорун көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсарданан. Саха сирэ кыстыкка үктэннэ, оттук саҕаланна, олорор дьиэлэр тэрилтэлэр сылыйдылар. Итиини электроэнергияны биэрэр уонна инженернай инфраструктура эбийиэктэрин үлэлэрэ 99% бэлэм. Ол туһунан олох-дьаһах уонна коммунальнай хаһаайыстыба миниистирэ Вячеслав Емельянов эттэ диэн Саха информационнай агентство суруйар. Онтон навигациянан оттугу тиэйии таһыы 85% туолла. Дьиэҕитигэр итиини биэриигэ туох эмит этиилээх буоллаххытына, управляющай тэрилтэҕэ эбэтэр ИДДС-ка биллэриҥ. Онтон этиигит болҕомтоҕо ылыллыбат түгэнигэр Саха Республикатын тутууга уонна дьиэни кэтээн көрүүгэ судаарыстыбаннай управлениетыгар биллэриэххитин сөп. Нам улууһун киинигэр кырдьаҕастарга уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо саҥа дьиэ бөҕө олуга охсулунна. Таас тутуу тирэхтэрин түһэрэр үөрүүлээх түгэҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев, Ил Түмэн спикерэ Алексей Еремеев уонна да атыттар кытыннылар. Кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрэ демография национальнай барыл иитинэн оҥоһуллан 560 миллион солкуобай барыаҕа. Үлэ 2 сүүс сылга бүтэн күлүүһэ туттарыллыаҕа. Саҥа таас дьиэ икки этээстээх, 65 миэстэлээх буолуоҕа. Барыта аныгы технологиянан архитектура быраабылаларынан тупсаҕайдык оҥоһуллуоҕа. Олус тэн үөрэбит уонна бу бүгүн хаҥа дьиэ манныгы акылаата түһэр. Онон Арсен Сергеевич бэйэтэ кэлэн түһэрэн, аны биир икки ылынан саха саха эрэ автономия буолбута 100 сааһын өссө биһиги саҥа үчүгэй дыбарыаска олоруохпутун баҕарабыт уонна ону олус диэн күүтэбит. Томпо оройуоннааҕы киин балыыһатыгар компьютернай томография хоһун арыйдылар. Саҥа кабинет доруобуйа национальнай барыл көмөтүнэн олоххо киирдэ. Бу күннэргэ анал хоһу оҥорон бүтэрдилэр. Өрөмүөҥҥэ анаан полиметалл тэрилтэ 5,5 миллион солкуобайтан тахса сууманы көрбүт. Билигин балыыһа нэһилиэнньэҕэ бастакы таһымнаах медицина көмөтүн оҥорор. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир аныгы тэрил дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөн, балыыһа саҥа таһымҥа тахсарыгар төһүү буолуоҕа. Томпо оройуонун тэҥэ маннык толору хааччылыылаах хостору Чурапчыга, Горнайга, Уус Алдаҥҥа, Намҥа арыйыахтара. Компьютернай томография аһыллара биһиэхэ олус наадалаах. Тоҕо диэтэххэ, инсультаабыт дьоннору төбөлөрүгэр хаан туруутун диагностыырга көмөлөһүөҕэ. Уонна рак ыарыылары эрдэ диагностыырга көмөлөөх буолуо диэн саныыбыт. Уонна компьютернай томография аһылыннаҕына, биһиэхэ Центр амбулаторной онкологической помощи аһыллыаҕа диэн эрэнэбит. Бу күннэргэ Дмитрий Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай оҕо спортивнай оскуолатын 1976 сыллааҕы выпускниктара оскуоланы бүтэрбиттэрэ 45 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтээтилэр. Бу тэрээһин Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов олимпийскай триумфтарын 45, ону тэҥэ бу оскуола спортивнай статуһу ылбыта 55 сылыгар ананна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ даҕатан үбүлүөйдээх выпуск «Дорообо оскуолам» диэн кинигэлэрин сүрэхтээтэ. Бу кинигэҕэ биһиги тугу киллэрдибитий? Биллэн туран, бэйэбит умнуллубат онус кылаас олохпут туһунан киирии тылыгар оскуолабыт кэрдиис сайдыытын кэрдиис кэмнэрин киллэрдибит. Выпускпутун кытта билиһиннэрии. Чурапчы бу спорт туоната диэн, ол эбэтэр биһиги оскуолаттан таххыбыт бастыҥ спортсменнарбытын, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркиҥҥа, Ох саа тренердэрэ Тамара Спиридоновна, Павел Михайлович Стасовтарга, дуобат тренерэ Семен Ильич Жирковка анаан бэйэбит бастыҥ тылларбытын бу кинигэҕэ анаатыбыт, махталбытын биллэрдибит. Эһиги солуну көрдүгүт, көрсүөххэ диэри. Елизавета Васильева махтал буоллун, сонуннарын иһин күн устата саха телевидениетыгар эһиги сибиэһи сонуннары билиэххит онно биһиги смартфоҥҥа эмиэ баарбыт приложениены бу сыһыарыны хачайдаатаххытына эмиэ ханна баҕар үлэҕитигэр массыынаҕытыгар эмиэ сонуннары көтүппэккэ көрүөххүтүн сөп. Онтон сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий гороскобу истиэххэ көрүөххэ. Хой, өйү-санааны сааһыланарга, саҥаны билэргэ-көрөргө ордук үчүгэй күн. Үлэҕэ-хамнаска соччо ыксыыр сатаммат, солуута суоҕу атыыласпакка харчыгын туһалаахха бараа. Оҕус, дьон этэрин болҕойон иһит, бэйэҥ бэйэҕин көрүнэ сырыт, сыыһаларгын, тиийбэт өрүттэргин көннөрүнэргэ дьулус. Игирэлэр, хамаанда дьыалата үгүс ситиһиини аҕалыаҕа, эйигин олус үчүгэй дьоннор тулалыы сылдьаллар эбит, кинилэри сыаналаа. Араак, быһаарыныы ылынарга түргэн-тарҕан буолуохха наада. Үгүһү-киэҥи толкуйдуу барбакка сүрэҕиҥ тугу этэрин болҕойон иһит. Таптал чааһа этэҥҥэ. Хахай, олорор сиргин уларытарга табыгастаах кэм. Сулумахтар санааҕа-онооҕо ыллараары гыммыккыт. Кыратык тулуйа түһүҥ, аналгыт чугас баар. Кыыс, Күҥҥүтүн эрдэттэн былааннаатаххытына барытын ситиһэр кыахтааххыт. Туох эрэ олус суолталаах дьыаланы оҥоро сатыыгыт да санааҕытыгар бириэмэтэ кэлэ илик курдук. Ол саамай сөп, тиэтэйимэҥ, бириэмэтэ кэллэҕинэ толоруҥ. Ыйааһын. Урут алтыһан ааспыт дьоҥҥутун көрсөҥҥүт сүргэҕит көтөҕүллүүһү. Аскытыгар-үөлгүтүгэр болҕомтоҕутун ууруҥ, доруобуйаны көрүнэргэ уолдьаспыт. Скорпион, туох эрэ саҥа сатабылы баһылыы сатааҥ. Бу күнтэн ол сатабылы түргэнник ылыныаххыт, дьоҥҥо күүскүтүнэн үтүө буола сатаамаҥ. Охчут, эһиэхэ дьон-сэргэ күҥҥэ талаһар курдук тардыһыахтара. Бүгүн айбыккыт үйэлээх буолсууһу, иллэҥ бириэмэҕитин сибиэһэй салгыҥҥа атаарыҥ. Чубуку, бүгүн туппуккут тупсууһу, толкуйдаабыккыт туолууһу, санаабыккыт сатаныыһы, эһиги күҥҥүт үүммүт, туохтан да куттанымаҥ, чаҕыйымаҥ. Күрүлгэн, чугас киһиҥ эйигин өйдөөбөт курдук, ол эрэн бу сыыһа санаа, кини эйигин кимнээҕэр үчүгэйдик билэр уонна өйдүүр, киниэхэ бэйэҥ болҕомтоҕун уур, таптыыргын биллэр. Балыктар, дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэргиттэн туттун, эрэлэ суох буоллаххына букатын биэрбэтэх ордук, үлэ чааһа этэҥҥэ, бүгүн таһаарыылаах күн буолуоҕа. Таһаарыылаах күн буолун эһиэхэ, сулустарбыт сүбэлэринэн эһиэхэ элбэх ситиһии, үктэл баар буолун. Онтон Хаҥалас улууһун Өктөмүгэр бүгүн үөрүүлээх күн оскуола үс сүүстэн тахха миэсэлээх Өктөм оскуолатыгар дьэ бу үөрүүлээх кэм буолаары турар Панкратий Иванович Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолата наукаҕа уонна методическай үлэҕэ директоры солбуйааччы биһиэхэ бу үөрүүлээх күн туһунан иһитиннэрэ, кэпсии таҕыста скайп нөҥүө. Үтүө күнүнэн, Елена Артемьевна. Үтүө күнүнэн. Аха, Елена Семеновна истэҕин да үчүгэйдик. Истэбин аха. Дьэ, бүгүн эһиэхэ үөрүүлээх күн, үс үстэн тахха миэстэлээх оскуола, дьэ, уһуйаан холбоһуктаах оскуола арыллаары турар эбит. Сабыс саҥа, дьэ, о, үөрүүгүт үгүс буолуо. Аха, биһи бэлэмнэнэ хаһыдьабыт. Уон чаастан уже торжественный час саҕаланар. Онно бэлэмниги үлэлэр бара тураллар. Оттон оскуола туһунан кэпсээтэххэ, биһи оскуолабыт бэйэтэ 1984 сыл сылтан историята хаҕаланар. Улахан хабааннаах историялаах оскуола буолар. Бу Хаҥаласка аан маҥнай оскуоланы аспыт оскуола. Сөп. Тоҕо бу анаан 2012 сыллаахха 2012 сыллаахха биһи агрошкола буолбуппут. Уонна быйылгаттан хагалаан биһиги буоллаҕына направление естественно-научное направлениены таланан үлэлиэхтээхпит. Бу оскуоланы биһиэхэ үксүн бартын биһи выпускниктарбыт туттулар диэн киэн туттабыт. Ол курдук застройщик ООО сэттэ Андрей Джурович биһи 1995 сыллаах выпускникпыт. Бу маннык курдук ынырык кыраһыабай столовайдаахпыт. Тыы, барыта аныгылыы, тупсаҕай бу Барыта аныгылыы уонна мировой стандартарга эппиэттиир. Бу спорт саала. Спорт саала табылах. Бу аха, бу спортзал бу биһиэхэ буллаҕына Хаҥаласка хотой хаамай улахан символбут, улууспут символа. Ол көрөн турар оҕолор оҕолору ато мотивациялыыр. Бу уруһуйдар игин бартын ким уруһуйдаата бу истиэнэҕэ хотойу? Манна улахан элбэх дизайнердар үлэлээбиттэрэ бу оскуолаҕа. Сэттэлэр бэйэлэрэ Якут проектор. Кинилэр эппиттэринэн бартын уруһуйдаатылар. Туох художественный колледж оҕол студеннара игин кэлэн уруһуйдастылар. Так. Ото ол онно бу бэлэмнэнэ дьон. Так. Бу истиэнэ барыта ДНК, ДНК уонна бу ДНК-ны аан баран биология кабинетыгар киирэбит холобура. Аха. Сөп, ой наһаа үчүгэй. Барыта оҕо үөрэнэригэр аналаах условия тэриллибитэ олус үчүгэй көрөргө. Уонна хас оҕо, хас үөрэнээччи баарый бу оскуолаҕа? Быйыл биһиэхэ оҕобут ахсаана 247 үөрэнээччи уонна 100 воспитанник десант иитиллээччитэ. Сөп. Елена Семеновна, биир киргэ туран аха кылгастык кэпсээ бу саат эмиэ холбоһуктаах эбит дии? Уһуйаан. Уһуйаан төһө миэстэлээҕий? 100 миэстэлээх, 100 миэстэлээх уонна 100 оҕобут барыта толору туолан турар. Тас өттүттэн көрөрбүт буолар эмиэ сүбай буолуо эбит. Дьэ, биллэн турар бу ким биир ханнык баҕарар үөрэнээччигэ бу үөрэнэр условията олус тупсаҕай, саҥа хаҥардыллыбыт буоллаҕына кини үөрэҕэр даҕаны тус киһиилээх буолара саарбаҕа суох буолар буллаҕа дьэ. Тас өттүтүгэр бу таҕыстым. Билигин аллараа түһүөм, онно фасады көрдөрүөм. Маннык площадьтаахпыт оскуолабыт иннигэр. Киэҥ баҕайы түһүлгэлээх эбит. Аха, манна ландшафтный дизайнердар специально кэлэн үлэлээбиттэрэ хайыны быһа. Көҕөрдүү үлэтин бөҕөтүн оҥордулар. Бу барыта биһиэхэ газон үүнэн турар оскуолабыт тэлгэһэтигэр. Уонна оскуолабыт бэйэтэ маннык. Наһаа үчүгэй дии олох туос да киэркэйэн сандааран омук оскуолатын курдук дии. Ага, бу именно по мировым стандартам хаҥа аныгылыы. Ол улахан баҕайы футбольнай полялаахпыт, площадкалаахпыт. Бу хас сыллаахтан тутуллан хаҕалаабытай? Бу буоллаҕына 2019 сыллаахтан тутуллан бу дьэ бүгүн арыллаары турабыт. Сөп. Хас учуутал үлэлиирий, хас үлэһиттээҕий оскуола? Оскуола 79 үлэһиттээх, онтон педагогтара биэһин. Биэһин педагог детсадка 11 уонна Түөртөн оскуола иһигэр усталлар уонна психолог, социальный педагог. Уһуйаана иһирдьэ баарда, эмиэ оскуола иһигэр баарда? Оскуола иһигэр аннараа крылотугар баар. Тиийэн көрдөрөм да. Аха. Дьэ, оҕолор эмиэ үөрүү-көтүү буоланнар бу бэлэмнээх сылдьалларын көрөбүт. Бары киэргэммиттэр аҕай. формалаахтар. Сөп. Уонна хайысхаҕа өссө төгүл хатылыахха эрэ ханнык хайысханан үлэлиирий оскуола? Естественно-научнай диэн биология уонна химия хайысхата. Биһи оҕолорбут үксүн медицинскэй направлениены талаллар. экзаменнары. Ол иһин түстээх учууталлардаахпыт, ол иһин оннук талыммыппыт. Тыый, уна бу уһуйаан. Аха. Бу манна холобура детская площадкабыт кытта ураты. Аныгы барыта аныгылыы аныгылыы материалтын оҥоһуллубут детская площадкалар. Олус үчүгэй бу дьэ. Детская площадкалар. Оҕо тоҕуоруһу оонньууругар олус үчүгэй эмиэ аныгылыы тупсаҕай былаһаакка турбута эмиэ киһи хараҕын үөрдэр. Олус үчүгэй. Вот. Отто бу маннык оскуоланы тутуохха диэн биһиэхэ улаханнык директорбит уонна выпускниктарбыт үлэлэстилэр. Аха, туруорсаҥҥыт. Онтон урукку оскуолаҕыт хайдах этэй? Урукку оскуолабыт бу манан турбута. Ону көтүрбүттэрэ уонна билигин урукку оскуола миэстэтигэр сквер выпускников диэни арыйдыбыт. Манна выпускниктар кэлэннэр яблоня, сирень, араас черемуха гин олортулар. Хас биирдии выпуск кэлэннэр. Ити барыта киэһэ подсветкаланар. Ити сквербыт. Онно инньэ скамейкалар турар буолуохтара. Оччоҕуна урут сылларга бүтэрбит выпускниктар инньэ көрсөннөр оскуолаларын ахталларын ханыылларын. Олус үчүгэй. Елена Семеновна, онтон дьэ бу саҥа үөрэх дьыла саҕаланна, туох былаан баарый? Хас выпускниктааххытай уонна быйылгы сылга? Быйыл биһи 11 выпускниктаахпыт. Былааммыт элбэх. Ото бачча үчүгэй условиялаах оскуолаҕа киирэн бараммыт өссө күүскэ өссө күүскэ үлэлиэхпит диэммит эрэнэбит. Олус үчүгэй. Оҕолорбутун хайыннарарга. Биир эмит оҕоттон биһи интервью ылыахпытын сөп да, ким эбит баар да аттыгар? Так. Ефимов Герман һычча. Герман, пожалуйста, кэлэҕин да. Кэл. Олус үчүгэй. Билиэн бу саҥа саҥа күҥҥэ прямой эфиргэ таххан турабыт. Ону буллаҕына быйыттан аҕыйах вопрос ыйытыктар. Герман үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданан. Үтүө күннэн. Аха, дьэ, бэйэҥ ханаҥ оскуолаҥ бу сабыс саҥа оскуолаҕа кэлэн тураргын, оттон үөрэн-көтөн тураргын көрөбүт. Баҕа санааҕын уонна оттон эҕэрдэҕин тиэрдэн кэбис. Оскуола үөрэнээччилэригэр короче, улахан эҕэрдэ. Аха. Оскуолаҕын көрөн сөбүлээтиҥ да? Аха, үчүгэй. Аха, бука то киэҥ туттарым буол, киэн туттарым буолуо дии маннык оскуолаҕа үөрэнэрбиттэн. Сөп. Елена Семеновна, эйиэхэ бу быһа сибээскэ тахха сылдьыбыккар махтал буоллун, куйаар ситимэ баар буолан биһиги ханнык баар улууска туох буолбутун барытын билэр кыахтаахпыт. Онон инникитин да эһиэхэ ситиһиини, саҥа оскуолаҕытыгар өссө элбэх үөрэнээччи тоҕуорустун уонна элбэх ситиһиини аҕалын. Махтал. Аха. Наһаа олус үчүгэй, махтал буолун. Аха, дьэтон Владимир Денисович Лонгинов аатын сүгэр Бэс Күөл орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Краснодарскай край Орленок лааҕырыгар сынньанан, үөрэн-көтөн кэллилэр. Бу туһунан оҕолор санааларын, хайдах сынньаммыттарын салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бэс Күөл орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ 18 оҕо быйыл сайын Орленок лааҕырга дуоһуйа сынньанан, бэйэлэригэр уратыны арыйан, элбэх саҥа доҕоттордонон үөрүүлэрэ үгүс. Бастаан диэбитигэр погодата, айылҕата олус биһититтэн ураты вид сып-сылаас, на муораҕа бастакыбытын сылдьан олус үөрбүппүт. Онно хас атын регионнартан ынырык элбэх доҕордоннубут. Биһи олорор лааҕырбыт дьиэтигэр 29 оҕо буолан олорбуппут. 15 компания этибит. Вожатыйдар бары общительнай, бэһиэлэй баҕайылар, хас күн аайы араас мероприятиялары ыыталлар. Лааҕыр хас да хайысхаҕа арахсар эбит. Онон оҕолор бэйэлэрэ интэриэһиргиир хайысхаларынан араас этэрээттэргэ сылдьыбыттар. Күн аайы интэриэһинэй хабааннаах дьарыктар, оонньуулар, хамаанданан үлэ ыытыллар эбит. Холобура, мин сөбүлээбитим диэн Дом гончара уонна Дом художника. Ол үчүгэй баҕайылар араас туох үчүгэй туох. Онно саамай сөбүлээбиппит диэн Черный мороз сөтүөлээһин. Бастаан Орленокка кэлбиппитигэр иппитиитэ онтон буоллаҕына оҕолору араас лааҕырдарга хайаабыттара. Миигин стремительнай лааҕырга илдьибиттэрэ. Онно 500 оҕо киирбитэ. Хоспутугар 16-лыы буола олорбуппут. Миигин 16 отрядка киллэрбиттэрэ. Отрядпытын кытта веревочнай паркаҕа, муораҕа, музейдарга сөтүөлээппит. Саамай сөбүлээбитим диэн муораҕа сөтүөлээһин. Мин банааҥҥа хатаалаабытым. Ол эмиэ үчүгэй баайы эбит. Так долгулуулаах этэ. Ыраах баран көрбүппүт ити муораттан тахыбыппыт. Онно ол ыстаммытым сып-сылаас, уута сып-сылаас этэ. Астыммытым аҕайа хас да сүүстэ ыстан да ыстан буолбутум. Астык баайы этэ так. Муора уута наһаа сылаас уонна ып-ыраас. Хаамыскалара, ракушкалара курдат көстө сытар этилэр. Күн аайы сарсыарда 9 аҥаарга уона аһыыта биир чаас курдук сөтүөлүү барааччыбыт. Биирдэ биһиги сөтүөлүү барбыппытыгар икки дельфиннары көрбүппүт уонна үөрбүппүт аҕай. Биһигитини бу Орленок лааҕырыгар ыыппыттарыгар наһаа махтанабыт. Билиини бөҕө, ынырык элбэх доҕоттордонон, астынан аҕай кэллибит. Оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын сэргэхтик атааран, саҥа үөрэх дьылыгар күүс-сэниэ эбинэн үөрэхтэрин саҕалаатылар. Онтон ый 16 чыһылатыгар Артек лааҕыртан түөрт оҕо кэлиэҕэ. Ити курдук оҕолор сынньанан, үөрэн-көтөн кэлбиттэрин көрдүбүт. Оннотон билигин мин бу студиябар медики, волонтеры диэн эмиэ биир үтүө дьыала туһугар туруулаһар үтүө дьыала бу волонтера кэлэн олорор. Миэхэ Евгений Амбросьев, волонтер медики хамсааһын Саха сиригэр координатора солбуйааччы үтүө сарсыарданан. Евгений, дьэ бу балаҕан ыйын сүүрбэ чыһылаттан саҕалаанда. Туох сыаллаах-соруктаах бу волонтердар буолалларый? Биһиэхэ балаҕан ыйын хүрбэ күнүттэн хүрбэ төрдүс күнүгэр дылы школа волонтер медика буолар. Онно биһи буоллаҕына бастакы курска киирбит дьоннору эбэтэр медицинаҕа улахан сыһыаны оҥор дьоннору оскуолаҕа ыҥырабыт, волонтердар кинилэригэр. Онно биһи кинилэри үөрэтэбит, как правильно быть, ну, как быть правильным волонтером диэн курдук да, волонтером медиком. Эбэтэр биһи була тренингтары ыытабыт, били как гореть не выгорая диэн курдук да. То есть били волонтердар бэйэлэрин үгэлэрин сылдьалларын үлэлииллэрин гына үчүгэй кинилэргэ туох даҕаны мэһэйдээбэтин гына кинилэр барытын билиэхтээхтэрин гына волонтер тугу гыныахтааҕын тугу гыныа суохтааҕын үөрэтэбит диэбит курдук ол быыһыгар биһиги кинилэргэ кинилэри оонньотобут бэйэбит били хаамыыбытыгар киллэрэбит диэбит курдук саҥа били билэн эрэр дьонноро ону кинилэр буллаҕына биһиги ол кыракый сэмэй дьиэ кэргэммитигэр киирэллэригэр биһи олус үөрэбит уонна кинилэри куруут мындык ыҥыра олоробут. Ээ, сөп. Төһө билиҥҥи туругунан төһө баҕалаах киһи оҕо баарый? Билиҥҥи туругунан бу школа волонтер медики хүрбэс күнтэн буоларга хүрбэттэн тахса киһи үөрэнэр буолар. Ол кэнниттэн бу школа ШВМ 1.0 диэн бар билигин бу. Балаҕан хүрбэттэн хүрбэт төрдүс күнүгэр дылы. Ол кэнниттэн ШВМ 2.0 буолар. Ол уже хыл бүтэһигин диэки буолара буолуо. Сүрүн кини өссө туох ирдэбиллээххитий бу тугу гыныахтааҕый волонтер? Биһи бэйэбит волонтер медика хайысхата республикабытыгар 17 сыллаахха айыллыбыта. Ол сылтан ыла биһи олох сүрдээхтик үлэлиибит. Медицина туох баар хайысхаларынан барытынан биһи улахан аҥардаах волонтердарбыт медицинский институт, онно Якутский медицинский колледж буолар буоллаҕа дии. Но разве этээри гынабын волонтердуоххутун баҕарар буоллаххытына, волонтером может стать абсолютно каждый. То есть Сааһыттан тутулуга суох Сааһыттан тутулуга суох. Волонтер аҕыс сааһыттан киһи буолуон сөп. Онно киһи бэйэтэ ис дууһаттан хайдах үтүө дьыаланы оҥоруон баҕарарыттан буолуон сөп, хайдах баҕар. Биһиэхэ буллааны биһи хаамыыбытыгар волонтер медики медиктэр бааллар, но есть и не медики. То есть били өлбөх киһи атын хайысханан үлэлиир дьоннор бааллар. Ханнык эрэ атын бээлэрэ идэлээхтэр диэбит курдук, но кинилэр буоллаҕына медик буотахтар бээлэр, оннук дьоннор эмиэ бааллар. Өссө биһиэхэ дьоннор биһин биэстэн таххалаах бааллар. Биһи кинилэри серебряные волонтеры диэн ааттыыбыт. Очоҕуна кинилэр бу ханна эрэ ананаллар дуу, туох иһинэн үлэлиир буолаллар? Биһи быллаана бу всероссийский хамааһын ди. Россия үрдүнээҕи. Онно биһиэхэ мына годовой план оҥоробут ылаайы. Ол годовой планынан биһи ыйаайы үлэлиибит диэбит курдук. Биһиэхэ билигин бу плаҥҥа туох баарый? Бу билигин сентябрьга биһи Покровскай, Нөмүгү, Хаҥалас улуугар айнаан кэлбиппит. Всероссийская акция по первой помощи «Помоги первым» диэн. Биһи оскуола оҕолоругар, вообще Покровскай олохтоохторугар хайдах бастакы көмөнү оҥоруохтаахтарын үөрэтэн кэлбиппит. Уонна Покровскай олохтоохторго куоратынан хаама сылдьан листовка тарҕаппыт по вакцинации. Хайдах туох үчүгэйдээҕин, куһаҕана суоҕун тоҕо ылыахха наадатын ин диэбит курдук. Ол интириэһинэй эбит. Отон мин били урук кыра волонтер диэн били уулуссаҕа бөх хомуйааһын курдук өйдөбүл хаалан хаалбыт. Оннук өйдөбүл Онтун билигин олох атын эбитчи. Билигин буллаана дьоннор уже өйдөөбүттэр. Биһиги 2011 сылтан Центр по работе с волонтерами диэн организация бар эмиэ туспа. Республикатааҕы улахан хаамааһын эмиэ. Кини буоллаҕына республика үрдүнэн волонтердары барытын дьаһайар киин. Ол кини 2011 сылтан ити стереотипы суох гына сатыы сылдьабыт. Онно ити улахан тэрээһиннэр буолаллар Дети Азии, Кубок мира игин. Ол оннуктарга биһи буллаана волонтердар хайдах үлэлэрин көрдөрүппүт. Очо сүрүн сылгы соруккут эһиги бу медицина өттүгэр бу бастакы суһал көмөнү оҥорооһун буолар. Онно өссө бу медицинскай үөрэх кыһаларын кытта тэҥҥэ үлэлэһэр буоллаххычы. Устудьуоннары биһиэхэ чуобаайдык үөрэнэллэр, этэҥҥэ биһиэхэ практика даҕаны ааһаллар, оннук түбэлтэлэр баар этилэр. Онто саамай сүрүммүтүн эппэтэхпит, ханна киирэн билсиэххэ сөбүй? Волонтеры-медики.рф диэн сайт бар. Ол онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Эбэтэр волонтер-медики диэн инстаграмҥа уһуруйан кэбиһэҕин. Онно волонтер-медики Республика Саха Якутия биһи профильбит таххан кэлэр. Онтон бу иннинэ эн бу биир дьиэ биһи дьиэ кэргэммитигэр киирэн хаалар диэн дии. Дьэ хайдах бу иллэҥ кэмгитин атаараҕытый, үлэҕит кэмин хайдах атаараҕытый? Биһи мин ымсыырарым курдук кэпсээрэ. Биһи наһаа үчүгэйдик куруут бэйэ-бэйэбит мустабыт, сотору буола-буола. Бу билигин унаҕас чыһылаҕа биһи буллаана волонтердар буолан, отучча киһиим буоламмыт чочур мурааҥҥа таххабыт. Бэйэбит походтуу, үчүгэйдик бэйэбит билсэ, кэпсэтэ, били саҥа волонтердары ыҥыраммыт игин диэбит курдук. Аны биһи бэйэбит маннык туспа эйгэлээхпит. Хэштегтаахпыт даже инстаграмҥа семья ВМ диэн волонтер медики. Ол оннук оҕолор волонтер медикка баар оҕолор куруут пост таһааралларыгар ол хэштеги туруораллар, ону үчүгэй баайы көрөргө куруут били бэйэбит туспа үчүгэй баайымны эйгэлээх дьиэ кэргэн курдукпут. Онтон бэйэҥ үөрэнэҕин дуо эбэтэр Мин бэйэм медицинскэй колледжка үөрэнэбин, үһүс курспун быһылга бүтэрэбин. Бу билигин манна биэригэ сылдьан баран үөрэхпэр барабын. Аха, сөп. Онтон холобура бу волонтерга сылдьар оҕоҕо бу үөрэҕэр игин туох эмит көмө бонус сиин курдук буолар дуо? Бонус сиин баар аха. Кылгатан эттэххинэ волонтерство үрдүк үөрэххэ киирэргэ ЕГЭ-ҕэ 10 баллга дылы эбиэн сөп. Ити улахан улахан наһаа улахан плюс. Билигин былаана оҕолор үрдүк үөрэххэ киирэллэригэр бу СФУ-га ХИФУ-га киирэллэригэр волонтерская книжка көрдүүллэр, үлэлээбиттэрин хуруйтараллар диэбит курдук курут үчүгэйдик кытта сатыыллар тэрээһиннэргэ бараларыгар онно благодарственный письмо ыланнар онно барытын хуруйтараллар. Ону булла приемная комиссия көрдөхтөрүнэ кинилэргэ 10 балл биллэр. Сөп. Өссө даҕаны бу үтүө дьыалаҕа кыттыһар ыччаттар, дьоннор элбии турдуннар. Эйиэхэ Евгений баһысыр да кэлэн кэпсээбиккэр махтал буолун. Өссө төгүл саайпытын санатыахха уонна хаһыс ханнык күҥҥэ диэри хас саастарыттан ылаҕытый? Волонтеры-медики.рф диэн сүрбэһистэн хүрбэ төрдүс күнүгэр дылы балаҕан ыйыгар школа волонтеры медика буолар эһиги эмиэ кыттыаххытын сөп онно эбэтэр инстаграмҥа волмедик 14 диэн профиллаахпыт волонтер может стать абсолютно каждый, это наш слоган. Волонтером в сфере здравоохранения может стать абсолютно каждый день. Сөп, махтал, Евгений. Дьэ, күндү көрөөччүлэр биһини кытта бииргэ буолаларгытыгар махтал буоллун. Билигин кылгас рекламный тохтобул кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. меховых салонах «Торнадо» новая эксклюзивная коллекция шуб, дубленок, парок и пуховиков. Весь сентябрь скидки на новинки и рассрочка до двух лет. «Торнадо» – все лучшее с выгодой. Пора, пора покупать! Качество, выгода, суперцена. Роскошь стала доступной с РБК. Энергосбережение – важная экологическая задача по сохранению природных ресурсов и уменьшению загрязнения окружающей среды выбросами продуктов сгорания топлива. Есть комплекс мер для обеспечения эффективного и рационального использования энергоресурсов. Самые простые действия могут помочь сэкономить большое количество энергии и сохранить нашу планету. Экономим энергию, бережем планету. Унты здесь маҕаһыыҥҥа этэрбэс арааһа атыыга киирдэ. Билигин чэпчэтиилээх эрдэхтэринэ атыылаһарга тиэтэйиҥ. Рыдзинскай аатынан уулусса 24 дроп 6 дьиэтигэр Манньыаттаах ырыынагар барыгытын ыҥырабыт. Аквариум атыы-эргиэн киинин уун-утары турар. Түлүпүөммүт төрдөнүс сүүрбэ 12. Срочно нужны деньги? Есть отличное решение! Онлайн-выдача от 1000 до 15 тысяч рублей. Льготный период до 7 дней. Компания «Денежный поток». Наш сайт денпоток.ру. В День знаний Государственный цирк Якутии открывает новый сезон и приглашает на цирковое представление «Незнайка в мире знаний». Ждем вас каждое воскресенье сентября! Эсидегүлүммүт үтүө күнүнэн саҥа күннүүн бииргэ үөрэ-көтө буола олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтал буоллун. WhatsApp нүмербитин санатабыт 894 279 22 62 нүмергэ эһиги илдьиттэргит кэлэллэр да кэлэллэр. Кылгастык ааҕан иһитиннэриэххэ. Николаева Лилия Андриановнаны 65 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн ититик стэник эҕэрдэлиибит, күндү киһибитигэр баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары үтүөнү, чэгиэн доруобуйаны, санаабытын сатанан истин, толкуйдаабытын туолан истин. Биһигини үс оҕоҕун улаатыннаран, үөрэхтээн, үлэһит оҥорбуккар муҥура суох махталбытын биллэрэбит. Аны билигин сиэннэргин көрөн харайан, үөрэттэрэ сылдьаргар баһыыба бастыҥын этэбит диэбиттэр. Олус үчүгэй бу истиҥ эйэҕэс эбээ быһылаах. Ийэбит барахсан өрүүтүн билиҥин курдук үөрэ-көтө сырыт, сиэннэргин көрөн харайан доруобайдык, чэгиэнник сырыт диэбиттэр. Өймөкөөнтөн Максимовтар, уолум Владислав, Дьокуускай куораттан Новиковтар, Максимовтар диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Саҥа күнүнэн убаастыыр дьүөгэбин Маргарита Михайловнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ ыытабын. Баҕа санааҥ барыта туоллун, куруук Эдэрдии эрчими, үөрүүнү, ситиһиини дьиэ кэргэҥҥэ толору дьолу Тааттаттан Анна диэн ыыппыттар. Уонна бу Чурапчы көмүс күһүнэ диэн эмиэ үллэспиттэр, хаартыскаларын ыыппыттар. Көрүөххэ олус үчүгэй хаартыска кэлбит. Бу курдук көмүс күһүн долгунугар уйдаран бу туох эрэ урукку өтөххө сылдьар быһылаах былыргы өтөххө сылдьар уонна туох эрэ интэриэһинэй бутыы дуу аха туох дуу Семен Иванов ыыппыт көрүөххэ эрэ тыы быһылаах бу курдук Саха сиригэр оттон хас биирдии улууска маннык өтөхтөр бааллар ону бу Хаамай хүрүнэ диэн бу биһиги көрөбүт көмүс күһүн дьикти краскатын. Сеп. Бу курдук эһиги биһини кытта хас Саха сирин муннугун аайы тэҥҥэ буоларгытыгар махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбитин эһиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдилэр, хуруйаллар да хуруйаллар. Дьэ, билигин республика сүрүн соннорун көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсарданан. Саха сирэ кыстыкка үктэннэ, оттук саҕаланна, олорор дьиэлэр тэрилтэлэр сылыйдылар. Итиини электроэнергияны биэрэр уонна инженернай инфраструктура эбийиэктэрин үлэлэрэ 99% бэлэм. Ол туһунан олох-дьаһах уонна коммунальнай хаһаайыстыба миниистирэ Вячеслав Емельянов эттэ диэн Саха информационнай агентство суруйар. Онтон навигациянан оттугу тиэйии таһыы 85% туолла. Дьиэҕитигэр итиини биэриигэ туох эмит этиилээх буоллаххытына, управляющай тэрилтэҕэ эбэтэр ИДДС-ка биллэриҥ. Онтон этиигит болҕомтоҕо ылыллыбат түгэнигэр Саха Республикатын тутууга уонна дьиэни кэтээн көрүүгэ судаарыстыбаннай управлениетыгар биллэриэххитин сөп. Нам улууһун киинигэр кырдьаҕастарга уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо саҥа дьиэ бөҕө олуга охсулунна. Таас тутуу тирэхтэрин түһэрэр үөрүүлээх түгэҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев, Ил Түмэн спикерэ Алексей Еремеев уонна да атыттар кытыннылар. Кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрэ демография национальнай барыл иитинэн оҥоһуллан 560 миллион солкуобай барыаҕа. Үлэ 2 сүүс сылга бүтэн күлүүһэ туттарыллыаҕа. Саҥа таас дьиэ икки этээстээх, 65 миэстэлээх буолуоҕа. Барыта аныгы технологиянан архитектура быраабылаларынан тупсаҕайдык оҥоһуллуоҕа. Олус диэн үөрэбит уонна бу бүгүн саҥа дьиэ манныгы акылаата түһэр. Онон Арсен Сергеевич бэйэтэ кэлэн түһэрэн, аны биир икки ылынан Саха Саха сирэ автономия буолбута 100 сааһын өссө биһиги саҥа үчүгэй дыбарыаска олоруохпутун баҕарабыт уонна ону олус диэн күүтэбит. Томпо оройуоннааҕы киин балыыһатыгар компьютернай томография хоһун арыйдылар. Саҥа кабинет доруобуйа национальнай барыл көмөтүнэн олоххо киирдэ. Бу күннэргэ анал хоһу оҥорон бүтэрдилэр. Өрөмүөҥҥэ анаан полиметалл тэрилтэ 5,5 миллион солкуобайтан тахса сууманы көрбүт. Билигин балыыһа нэһилиэнньэҕэ бастакы таһымнаах медицина көмөтүн оҥорор. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир аныгы тэрил дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөн, балыыһа саҥа таһымҥа тахсарыгар төһүү буолуоҕа. Томпо оройуонун тэҥэ маннык толору хааччылыылаах хостору Чурапчыга, Горнайга, Уус Алдаҥҥа, Намҥа арыйыахтара. Компьютернай томография аһыллара биһиэхэ олус наадалаах. Тоҕо диэтэххэ, инсультаабыт дьоннору төбөлөрүгэр хаан туруутун диагностыырга көмөлөһүөҕэ. Уонна рак ыарыылары эрдэ диагностыырга көмөлөөх буолуо диэн саныыбыт. Уонна компьютернай томография аһылыннаҕына, биһиэхэ Центр амбулаторной онкологической помощи аһыллыаҕа диэн эрэнэбит. Бу күннэргэ Дмитрий Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай оҕо спортивнай оскуолатын 1976 сыллааҕы выпускниктара оскуоланы бүтэрбиттэрэ 45 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтээтилэр. Бу тэрээһин Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов олимпийскай триумфтарын 45, ону тэҥэ бу оскуола спортивнай статуһу ылбыта 55 сылыгар ананна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ даҕатан үбүлүөйдээх выпуск «Дорообо оскуолам» диэн кинигэлэрин сүрэхтээтэ. Бу кинигэҕэ биһиги тугу киллэрдибитий? Биллэн туран, бэйэбит умнуллубат онус кылаас олохпут туһунан киирии тылыгар оскуолабыт кэрдиис сайдыытын кэрдиис кэмнэрин киллэрдибит. Выпускпутун кытта билиһиннэрии. Чурапчы бу спорт туоната диэн, ол эбэтэр биһиги оскуолаттан таххыбыт бастыҥ спортсменнарбытын, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркиҥҥа, Ох саа тренердэрэ Тамара Спиридоновна, Павел Михайлович Стасовтарга, дуобат тренерэ Семен Ильич Жирковка анаан бэйэбит бастыҥ тылларбытын бу кинигэҕэ анаатыбыт, махталбытын биллэрдибит. Эһиги солуну көрдүгүт, көрсүөххэ диэри. Елизавета Васильеваҕа махтал буоллун, сонуннарын иһин күн устата эһиги сибиэһиттэн сибиэһи сонуннары саха телевидениетин нөҥүө билиэххит. Уонна бу МВК Саха диэн сыһыарыны бэйэҕит смартфоҥҥутугар, төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдааҥҥыт күн устата эмиэ сонуннары көтүппэккэ билиэххитин сөп. Онтон бу сайын хомойуох иһин биллэрин курдук биһиги Сахабыт сирин тыата били уокка былдьанна, ол курдук Бүлүү суолун 44 километригэр бэс мас олордуутун туһунан сиһилии кэлэр сюжекка Афоня Ануфриев бэлэмнээтэ. Ол туһунан көрүөххэ. Трактор у нас высаживает так, ну, внизу, вот видите, вот эти полосы, можете увидеть там. Быйыл Сахабыт сирин айылҕата тыа баһаарыттан улаханнык эмсэҕэлээбитэ. Онон сибээстээн «Точка кипения» хампаанньа тэрилтэтин үлэһиттэрэ бииргэ алтыһар чугас доҕотторо буолан хайаатар даҕаны төрөөбүт төрүт дойдубут айылҕатын харыстыах тустаахпыт диэн сыаллаах уопсай сүбэнэн, биир санаанан салайтаран бэс мас олордоллор. Министерство инноваций, Технопарк Якутия, венчурная компания Якутия уонна корпорация развития Якутии тэрилтэлэр уонна атын тэрилтэлэртэн эмиэ точка кипенияны кытта үлэлэһэр тэрилтэлэр кытта манна кэлэн Россияҕа буола турар акцияҕа кыттыыны ылабыт «Сохраним лес» диэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ мас олордо кэлбит дьону-сэргэни технопарк үлэһитэ Денис Шахтарин бэс маһынан хааччыйда. Үлэ үгэнигэр сылдьан уопсайа 3 тыһыынчаттан тахса мас олордуллубута биллибэккэ да хаалла. Хара сарсыардаттан аан маҥнайгыттан былааннаммытын курдук, оруобуна 2122 мас олордуллуохтааҕын Иван Степанов субу курдук быһаарар. 2022 сылга республика сүүс сааһын туолар. Ону бу былааммыт сүүс сыл иннигэр диэн ол аата 2122 сылга диэри ол былааннаахпыт. Ону символично баай, ол иһин олордор маспытын 2122 маһ олордуохпут диэппит. Ол бэс мас буолар. Уопсайа үс тыһыынчаттан тахса олордуллубут мастан 70 барыһына үүнэр. Улаатар инникилээх диэн бүгүҥҥү күн үлэһиттэрэ сабаҕалыыллар. Бүлүү суолун 44 километригэр сытар кумахтаах сир аҕыйах сылынан бэс маһынан үүнүөхтээх. Бу именно бу участоктарга олордо сылдьаллар. Чуордан төрдүс километртан чуордан километрга дары именно бу участоктар, бу карьердарга олордуохха диэн маннык программа бар турар. Онно биэхэ манна именно маннык сир выделяйдаатылар Якутск лесресурс. Тиһэҕэр дойдубут айылҕатын ытыктыахха, көрүөххэ, харайыахха диэн ыҥырабыт. Онтон бу сыралаах күүстээх үлэ үтүө түбүктээх буоллун. Афанасий Ануфриев, Виктор Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук дьэ биһиги айылҕабыт өссө төгүл чөлүгэр түһэригэр ити курдук үлэ-хамнас ыытылла сылдьар эбит. Бэс мас олордуута күүстээхтик олордулла сылдьалар эбит. Билигин онтон миэхэ студияҕа ыалдьыт кэллэ. Иннокентий Слепцов, Саха Республикатын биологическай ресурсалар ураты харыстанар сирдэр салаатын салайааччыта. Бу биһиги дьэ кинигэ үрэхтээр сыдьаҕатти. Егор Егорович Антонов, биллиилээх биолог, ахтовед, кини аатынан бу олус интэриэһинэй уонна бэрт интэриэһинэй ис хоһоонноох кинигэ сүрэхтэнээрэн дьэрэбит. Ол туһунан баһаалыста сиһилии кэпсээрэ. Бу быйыл бу балаҕан ыйыгар бу маннык кинигэ сүрэхтэннэ. Антон Егор Антонов «Сын родной земли» диэн. Бу Антонов Егор Егорович сырдык кэриэһигэр ананан тахсыбыт кинигэ. Кинигэ туһунан бу кини туһунан билиһиннэрэ булаха Антонов Егор Егорович үлэ бэтэрээнэ Саха сирин айылҕатын харыстабылын бочуоттаах үлэһитэ, Россия булдун хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ, Россия айылҕатын харыстабылын туйгуна буолар. Саха сиригэр биллэр көстөр эколог, ахтовед, Сахабыт сиригэр ураты харыстанар сирдэр бу олоххо киириилэригэр улахан сүҥкэн үлэни ыыппыт киһи буолар. Ону тэҥэ булт хаһаайыстыбата сайдыытыгар бу эбискэ өйүс эстибитин кэннэ хаҥа рыночнай хаҥа аныгылыы рынокка сөп түбэһиннэрэн булт хаһаайыстыбатын үлэҕэ киллэрбит киһи буолар. Сөп. Онтон буллаҕына бу кинигэ буллаҕына оттон манна сүннээн аймахтара чугас дьоно ахтыылара киирдэ кинигэҕэ. Онно буллаҕына өр сылларга, араас сылларга бииргэ үлэлээбит коллегалара, бииргэ үөрэммит однокурсниктара, табаарыстарын ахтыылара баар. Онтон маннык диэн Төһө өр кэм өр кэм устата бу кинигэ оҥоһулунна, таҥылынна? Бу Егор Антонов бу күн сириттэн суох буолбута номнуо быйыл биир сыла буолла. Бу биир сыл иһигэр биир сыл иһигэр оҥоһуллубут кинигэ. Биир сыл? Биир сыл иһигэр. Сүрүн кинигэ сүрүн редактора буоллаҕына бу Саха сиригэр айылҕа харыстабылын министерствотыгар министринэн өр сыл үлэлээбит Владимир Афанасьевич Григорьев буолла. Онно сүүрбүт-көппүт кинигэ таһаарыытыгар улахан үлэни ыыппыт Зорина Людмила Капитоновна, Охота-рыбалка Якутии телепроект продюсера, кэргэнэ Зоя Никифоровна Антонова, айылҕа харыстабылын министерствотын үлэһиттэрэ, бу биологическай дирекция специалистэрэ сүүрэн-көтөн, однокурсниктара, республика ахтаеттара сүүрэн-көтөн бу маннык кинигэ сүр күн сирин көрдө. Егор Егорович бэйэтэ бу дьэкэдьик айылҕаны кытта бэйэтэ ситимнээх Саха сирин айылҕатын харыстыыр, араҥаччылыыр аналлаах этэ буоллаҕа дии. Аха. Кини холобура Иркутскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар биолог-ахтовед идэтин баһылаан баран ол үөрэх кыһатын бүтэриэҕиттэн холобура. Бу бүтэһик күннэри эрдэ бу айылҕа харыстабылын эйгэтигэр булт хаһаайыстыбатыгар үлэлии Оннотон ахтан аастахха кини хайдах киһи этэй? Тон кини киһи быһыытынан сүрдээх боростуой киһи этэ. Киһини өйүүр, үлэһиттэригэр маннык чугас сыһыаннаах, хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии киһи кыһалҕатын тыгар киирэн, өйөөн, үөрэтэн, такайан холор салайааччы эрэ быһыытынан буолбакка, холор киһи быһыытынан үчүгэй киһи. Онтон бу холобура кинигэ кимиэхэ анаан-минээн туһанна Кинигэ буллаҕына устудьуоннарга холобура туохтарар бу аймахтарыгар чугас дьонугар эрэ буолбакка киэҥ эйгэҕэ туһалаах буолан тоҕо диэтэр буллаҕына бу кинигэҕэ буллаҕына бу кыыл-сүөл харамай ааҕыытын харыстааһынын концепцията көстөр онно буллаҕына бу айылҕа харыстабылын харыстабыла булт хаһаайыстыбата республика бүтэр историята эҥин бар. Сөп. Уонна үрэхтэнии ханна уонна хаска буоларый? Бу балаҕан ыйын 16 күнүгэр проспект Ленина Хүрбэкки диэн Министерство предпринимательства актовай залыгар күнүс үс чаастан кинигэ үрэхтэниитэ буолар. Ону кэлэн кыттыыны ылыахтарын баҕалаахтар биологическай ресурсы дирекцияларыгар тахсаҥҥыт билсиэххитин сөп кинигэ презентациятын туһунан. Сөп. Дьэ бу көрөбүт, бу дьиэ кэргэн бэт киэҥ дьиэ кэргэннээх эбит, бу хаартыска бөҕөлөрдөөх. Бэйэтэ эмиэ айылҕаны олус үчүгэйдик билэр, сөбүлүүр киһи быһыытынан бу кинигэҕэ чаҕылхайдык арыллыбыт дии көстүбүт. Олус үчүгэй. Хас оҕолоохутай дьиэ кэргэнин туһунан кылгастык кэпсээтэххэ? Кини кэргэнэ Антонова Зоя Никифоровна диэн икки оҕолоох кыыс уол. Сөп. Дьэ бу өссө төгүл санатыахха хантан көрүөххэ буолар сүрэхтэнии. Бу кинигэ сүрэхтэниитэ буллаҕына проспект Ленина Хүрбэкки Министерство предпринимательства актовай залыгар буолар. Кинигэ ханна да атыыга суох, тахсыбат. Чугас дьонунан, аймахтарынан, коллегаларынан тарҕаныллыаҕа уонна буллаҕына үөрэх кыһаларыгар, библиотекаҕа тиксэриллэр кинигэ. Тираһа 500 экземплярдаах. Сөп. Дьэтон Егор Егорович сырдык аатын үйэтитэр бу олус интэриэһинэй бэрт сыралаах үлэлээх кинигэ үрэхтэнэн таҕыстын, үрэхтэннин, элбэх киһиэхэ туһалаатын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Карл Маркс искибиэрин иһигэр баар ырыаһыттар аллеяларыгар саха чулуу ырыаһыттарын ааттарын үйэтитэр суруктаах анал өйдөбүнньүк ыскамыайкалары арыйдылар. Ол туһунан сиһилии Аскалон Семенов сюжетын көрүөххэ. Ырыаһыттар аллеяларыгар өссө үс ыскамыайа эбиллэн биэрдэ. Сахабыт норуотун киэн туттар ымыылаах ырыаһыттара Анастасия Лыткина, Наталья Трапезникова уонна Александр Самсонов Айыы Уолун ааттарын үйэтитэр суруктаах өйдөбүнньүк ыскамыайалары Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бу бырайыак ааптара, салайааччыта Татьяна Березина бэлиэтииринэн, 2013 сыллаахтан саҕалаан уопсайа 13 ыскамыайа турда. Киниэхэ маннык аллеяны оҥорор санаа тас дойдуга сырыттаҕына кэлбит эбит. Онтон ол бу Шотландияҕа сылдьаммын ровно көрбүтүм, буора кытытыгар элбэх баҕайы маннык боростой оҕустар кинилэр кэннилэр. Ону биһи бу сахалыы тупсараммыт оҥордубут уонна былаана эбии даже бу быйыл пиар-кодтаттыбыт. Маны биһи куйаар-код диэн ааттыыбыт. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейын көҕүлээһининэн бу сылга алта ыскамыайаҕа уопсайа 81 куйаар-код оҥоһулунна. Бу QR-кодтарынан биһи музейбит оҥорон үлэлээбитэ уонна тахса сыл буолла. Аиза Петровна Решетникова биһи музейбытын иилээн-саҕалаан тэрийбит киһи, кини идеятынан бу проект үлэлии турар. Ол иһин буллаҕына бу биһи маны толкуйдуурбутунан то үйэтитиигэ наһаа наадалаах. Фондаҕа материала хараллан быллыйан баран ыппаттарын курдук бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар сыаллаах болар буллаа дии. Бу биһиги үгүс киһи кутун-сүрүн туппут кэрэ ырыалардаах Александр Самсонов Айыы уолугар анаммыт анал ыскамыайаҕа кэлэн турабыт. Көрөбү курдук бу манна аллара QR-кодтар бааллар. Бу QR-кодка ханнык баҕарар Дьокуускай куорат олохтооҕо бэйэтин телефонун туһаайан сөбүлүүр ырыаһытын ырыатын дуоһуйа истиэн сөп. Саха чулуу ырыаһыттарын, мелодистарын ааттарын үйэтитэр үлэ күүстээхтик барар. Бэрт сотору бу өрөбүллэргэ Айыы Уолун дойдутугар Хаҥалас Улахан Ааныгар киниэхэ анаммыт музей арыллара күүтүллэр. Онно биһи музейбыт эмиэ көмөлөһө сылдьар. Ол иһин буллаҕына биһиги туох бар бу Айыы Уолун ырыатын сыаналааччылары, ырыаны сэҥээрээччилэри бу музей арыллыытыгар барыгытын ыҥырабыт. Марфа Иннокентьевна Айыы Уолун ийэтэ эһигини долгуйа күүтэр ол күн. Паһаалыста онно тахсан сынньанын, көрүн. Наһаа үчүгэй музей арыллаары турар. Сылын ахсын ырыһыттар аллеялара тубустар тупсан иһэр. Дьокуускай куорат дьаһалтатын өйөбүлүнэн сыллата ыскамыайалар өссө да эбиллэ тураллара былааннанар. Бу сквергэ буоллаҕына кыратык бу манан эбии мас олордуохпутун баҕарабыт. Тоҕо диэтэргин бу барыта хатыҥ чараҥ бу куорат ортотугар бу почти бу эрэһиргэ баар дии буолбат да. Инньэ гынан өссө хатыҥа өссө элбиэн баҕарабыт. Уонна буолла бу Мария Ильинична бүгүн эттэ наһаа үчүгэй на там улица Орджоникидзе наһаа үчүгэй яблонькалар үүнэн тураллар. Оннук курдугу аҕаламмыт биһиги туохтуохпут өссө эбии олордон биэриэхпитин баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Дьокуускай. Тэттик сонуннары билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ол курдук Дмитрий Коркин сырдык аатыгар ыытыллар турнир Дьокуускайга араас дойдулар бөҕөстөрүн алтынньы 14-17 күннэригэр түмүөҕэ. Билиҥҥи туругунан 12 дойду сүүмэрдэммит хамаандата кыттарын биллэрдэ. Быйылгы күрэхтэһии Монреаллааҕы Олимпийскай оонньууларга кыттыбыт спортсменнар Павел Пинигин, Роман Дмитриев уонна Александр Иванов кыайыыларын 45 сылыгар аннар. Турнирга кыттар хамаандалар Россия, Венгрия, Словакия, Белоруссия, Австралия, Македония, Польша, Казахстан, Узбекистан, Турция, Румыния, Куба уонна Украина спортсменнартан ПЦР анаалыстара уонна вакцинация сертификаттара ирдэниэхтэрэ. Кыайыылаахтар 3 тыһыынча доллары, үрүҥ көмүс призердар 2 тыһыынча, боруонсалар тыһыынча доллары ылыахтара. Экология министиэристибэтэ бултааһыҥа хатылаан сэрэбиэй бырахсыы ыытарын иһитиннэрэр. Манна хотугу дьиикэй таба уонна киис киирсибэт. Дьаһал балаҕан ыйын 15 күнүгэр, ол аата бүгүн 10 чааска ыытыллар. Сэрэбиэй бырахсыы министиэристибэтэ официальнай сайтын нөҥүө быһа холбонууга ыытыллар. Түһүмэхтэр таба, тайах, туртас, бүүчээн, хагдаҥ эһэ, чубуку улуустарынан бултуур сир алпаабыт бэрээдэгинэн барыаҕа. Сэрэбиэй бырахсыы кэнниттэн биир хонугунан боротокуол толоруллар, саайка таһаарыллар. Сэрэбиэй бырахсыытыгар кыайбыттар балаҕан ыйын 16 күнүттэн сайабылыанньаларын суруйаллар госуслуги нөҥүө. Онно көҥүлү ылыыларын күнэ-дьыла, бириэмэтэ, миэстэтэ ыйыллар, суруллар. Ити курдук оттон күһүн дьэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн билигин бары хаһаайкалар оҕуруоттарын дьаһайа сылдьар буолуохтаахтар. Дьэ элбэх баҕайы оҕуруот олордон бараннар аны ону кэнсиэрбэлээһин үлэ түбүгэр сылдьар буолуохтаахтар. Күһүн кэлэн билигин үгүс киһи биир дойдулаахтарбыт, сахабыт дьоно барахсаттар кыстыкка киирээри бэлэмнэнэллэр. Маныаха оҕуруокка түбүгүрүү бу күннэргэ үлэ тэтимнээхтик бара турар. Хаппыыстаны көрөргө-истэргэ билигин салгыы Ньурба улууһун Антоновкатыгар Антоновкатын олохтооҕо Агафья Тарасова сүбэтин салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Билигин сорох улуустарга улахан тымныы түһэн эрэр. Онно ити хаппыста үүннэрээччилэргэ биир сүбэни биэриэхпин баҕарабын. Бу хаппыстаат билигин улаатан көрүҥүрэ. Бу миэхэ бу маннык баар холорбутун спела буолан баран кини сүрдээҕин улаатта иһитэн. Өссө даҕаны билигин хүрбэччи хонук баар. Сентябрь хүрбэбис иһигэр хүрбэһигэр диэри аһатар кини. Онтон мыттан хайдах харыстыбыт диэн уонна ити бу үрдүн хаарыйбатын курдук тоҥору. Бу аһааналларан хэбирдээн маннык тоһутан ылабыт. Бу улахан баҕай баллаан хэбирдээн тоһуталан баран бу үрдүгэр курдук хаба ууран кээһэбит. Биир эбэтэр икки аллараттан тоһутан ылабыт. Оны биир иккиһэ бирдээн маннык уураммыт киниттэн харыстыыбыт. Оччоҕо бу алларата кини үчүгэйдик сытар. Онно манна сытан иһитэр. Иһитэр иһин бэйэтэ эмиэ тэритэн биэрэбит. Онно маннык ууран кээһэбит. Маннык хаппахтанан хаалар кини. Бу кырыаттаан иҥин сарсыардааҥҥы дьыбартан иҥин харыстыыр кини. Хаппыс онтон билигин эмиэ хаамай кытаата сытар кэм эмиэ улаатан. Билигин эрдэ быһан кэстэххэ иһэ хадара сымнаҕастаах буолар, үчүгэй кытаата илик, онтон маала хойутуу хаһан баара хараҥаҕа уонна тымныыга хаппыста үчүгэй үүнэр. Ити курдук дьэ хаһаайкалар оҕуруоттарын араас бу тугунан сүбэнэн-аманнан дьаһайа сылдьар буолуохтаахтар. Араас албас барыта баарын билэбит. Онон эһиэхэ бу элбэх өлгөм аскыт өссө даҕаны өр кэмҥэ эһигини минньигэс амтанынан күндүлүү турдун. Дьэ онтон бу саха телевидениетын айар саҥа айар дьылын ахсын араас биэриилэр тахсаллар. Ол курдук бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ Татьяна Чичковская ыытар «Эйгэ» диэн бу доруобуйа тиэмэтигэр аналлаах биэриитэ тахсаары бэлэмнэнэ сылдьар. Үөрэх дьыла саҕаланна, маныаха оҕо аймах доруобуйатын боппуруоһа күүһүрэр. Тымныйыттан сис тоноҕоһун харыстыыр, уопсай бөҕөргөтөр ньымалары быраастары кытары тобулабыт диэн бу бүгүн эмиэ бэрт интэриэһинэй доруобуйа харыстабылыгар аналлаах биэрии бэлэмнэн сылдьар күнүс 12 час 15 мүнүүтэттэн Эйгэ диэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэтин WhatsApp ситимҥэ биһиэхэ олус элбэх бу иһитиннэрии киирэр. Ол курдук үүммүт үтүө сарсыарданан бээһэ ааспыт күҥҥэ Сунтаар Кэмпэндээйитигэр олорор кыра уолбут кыыһа биир сааһын туолла, саамай кыра сиэмит үтүө, туһалаах киһи буола улаат, доруобай буол диэн эбэлээх эһэ истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оны Дьааҥыттан эмиэ тиэрдэллэр Эверстовтар диэбиттэр. Уус Алдан улууһун Тында орто оскуолатын 1990 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар бу манна видео ыыппыттар. Маны кыайан көрдөрөрбүт туу, хуох туу. Аха. Бииргэ онус кылааһы бүтэрбит оҕолорун өссө төгүл 35 сыллаах үбүлүөйбүтүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Маны видеобут Аха. Сөп. Үтүө сарсыарданан диэн эмиэ бэйэлэрин олус үчүгэй истиҥ тылларын тиэрдэллэр. Үтүө сарсыарда күндү кыыспытын, балтыбытын Ксенофонтова Нарьянаны, Нарьяны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Аҕата, ийэтэ уонна эдьиийэ Айыына баҕарабыт үөрэҕэр үрдүк ситиһиилэри, туйгун доруобуйаны махтал диэбиттэр. Онтон бу сайын ахсын бу Күүстээх, хорсун санаалаах дьоннор баалларыттан киһи сөҕөр-махтайар. Бу сайын устар бөлөхпүт Өймөкөөн улууһуттан айаннаан иһэр, сатыы хааман иһэр киһини кытта билистэ. Салгыы көрүөххэ. Халыма трассатыгар массыына дэҥҥэ көстөр. Арай табаар тиийэн иһэр аарыма улахан массыыналар, сыыдам уазиктар биирдиилээн элэҥнэтэн ааһаллар. Уопсайынан даҕаны Саха сирин суола судургу буолбатах. Ол курдук манна айанньыттар, суоппардар номох гына илдьэ сылдьар ураты учаастактара, сирдэрэ бааллар. Биир оннук дьон интириэһин тардар сирдэринэн Черный прижим уонна Уолчаан Дабаан буолаллар. Больше всего меня интересует сама дорога и то, что на ней находится. Вот, как вот, ну, живя в России и зная, что здесь вот есть такое, не побывать здесь, например. Крымская трасса, наверное, ну, вместе с Аямом одна из самых красивых, которые я видел. Здравствуйте, я тут с Крыма в Магадан автостопом еду. По пути сколько можно, можно съездить? Да, конечно. О, спасибо. Андрей айана төрөөбүт Севастополь куоратыттан саҕаламмыт. Онтон арахпыта номнуо алта ый буолбут. Халыма трассатын туһунан элбэҕи истибит буолан, бастаан утаа куттаныах санаа баар эбит. Это такое жути страхи, что медведи каждые 3-5 километров, что тут зэки, убийцы до сих пор колонии вокруг. Бу Андрей бастакы айана буолбатах диэн бэлиэтиэххэ наада. Мурманск куоракка онтон салҕыы Кольскай арыы тумулунан айаннаан турардаах. Ону таһынан биллэр Дятлов дабааныгар тиийэ сылдьыбыт. Андрей Севастопольдааҕы судаарыстыбаннай университет геологическай факультетын выпускнига. Ол иһин геология эйгэтигэр билэрэ элбэх буолан, элбэх интэриэһинэй чахчылары кэпсээтэ. Эһиги холобура Илиҥҥи Хаандыга хайалара Евразия уонна Америка икки ардыларынааҕы геологическай кыраныысса буолалларын билэр этигит дуо? Вы сказали, что заложили на это путешествие 25 тысяч рублей, которые вам удалось ну, до этого заработать, да? Вы их уже потратили. На каком этапе вот кончились деньги? Кончились где последние кончились, когда я купил еду в Якутске. Но тут мне немного помогли по дороге буровики, и я думаю, мне этого хватит, чтобы добраться до Магадана. Билигин Андрей номнуо дьиэтигэр Крымҥа тиийбит. Атырдьах ыйын бүтэһик күннэригэр Магадааны ситиспит, ол эрэн айаннаан истэҕинэ халлаан тымныйбыт, ону таһынан күүстээх ардахха баттатан ыттыы ыһылайбыт. Аны ааска диэри тохтуу түһэн баран Камчаткаҕа уонна Сахалиҥҥа барар былааннаах. Манан саҥа күн бүгүҥҥү сэрдээдээҕи таһаарыыта түмүктэнэр. Бииргэ буолбуккутугар махтал буоллун, көрсүөххэ диэри. Сэгэрбин.